heil og sæl og verið velkomin í Jazz After Dark. Þáttur, þetta 270? Yes, sir. Já, þá sjálf sem að tölun réttri. Það tillidagur. Já. Kaldi. Wow. Byrjum á því. Núna þegar það svona kalt í veðri og jólakaldi í kortunum. Bæði þegar desember gengur í garð þá náttúrulega gott að vera með 1-0 við hendina. Já, eða þann klassíska eða lætin eða kaldi litli jól, geðveikur. Já, akkurat hann Þetta allt rugga fyrir norðan heiðar og partur á hátíðinum. En gestur okkar í kvöld Halldór Árnason, knattspyrnuþjálfari og fyrrum þjálfari Blika. Káringur í grunninn samt, höldu því til það. Já, kannski í dag. Undir stjórn Blikana hann eftirfarandi afrekum á undir 2 árum. Íslandsmeistari, deildakeppni Evrópu, deildabikar, meistarana. En já, bara frábært að þið Blika séu komin á þann stað að þetta sé ekki nóg. Þetta ekki nóg. Halldór Árnason, vertu hjartanlega velkomin. Já, þakkar. Kella fyrir, Leifur Þorsteinsson. Við erum vel eftir dark í kvöld. Já, við gaman að fá vini sín í setti. Já, þú átt padeltíma eftir 4 tíma. Já, ég haf padeltíma eftir 4 tíma. Við horfum auðvitað saman á Samsonspor Breiðablik. Já, heldur betur. Samsonspor. Dóri, hvernig liggur á þér? Bara mjög góður. Svona tildulega nýlendur bara eftir mánaðarfrí langa TNFR. Með langa TNFR. Framleitt orkusunum með fjölskyldunni og bara mjög kærkomið og bara góð tími og ennast samanskapið gott koma heim og bara liggur vel á mér. Og staðins að fara yfir með okkur fyrir þátt svona vennilegan dag í þínu lífi núna, atvinnuleysi Dóri. Þetta öðruvísi? Já, þetta öðruvísi og þú veist ekki, það hefur komið 1 og 1 frídagur gegnum árin hér og þar en þá þú veist, alltaf samt með eitthvað í hausnum, þú veist, í næsta símtal, næsta verkefni, næsta fundur, næsta dagur og þetta, þú veist, mennst ágætlega vonandi ekki of vel að vera svona frjáls í hausnum og svona geta, þú veist, gert eitthvað sem maður kannski búin að láta sitja á hakanum eða langa gera lengi og þú veist, geta vakna á mótnana og fara aðeins í gólfkennslu og ræktina og einhvern veginn sinnt fjölskyldunni og vinnum og allt þetta er bara mjög kærkomið. Já, bróðir hans, hann eitthvað hacks í gólfið ekki, Leifur? Já, hann er mjög góður. Hvað heitir sá meistari? Guðmundur ekki, Árnason. Hann er bara eitthvað þvælað ekki? Hann er mjög góður. Já. En hann að breyta Dóra í skrimsli. Já, málum með hann er líka, hann er svo mikill sveiflufræðingur og það verður forvitnilegt að sjá Dóra eins og kom inn á áðan, flestir byrja í golfi, fara náttúrulega ekki til kennara, verða slarkfærir, geta alveg slegið kúluna, hittar ágætlega, svo kemur ykkur kennara og ætlar að krukka þeim að þeir sýna þessu metna og þá vilja það náttúrulega haldi það að geta hitt kúluna, vilja ekkert vera breyta sveiflu sinni, en þú Dóri, þú ert að taka aðra nálgun hérna. Já, ég var alltaf haft mikið á golfi, mögulega þegar fjölskylda mín er golfsjúk og bróður minn fullu störfis golfkennari og en kann ekki að sveifla eða halda að byrja þau núna við erum reyndur á þeim stað núna að ég var ekki mikið að slá boltan þetta er svona, maður vinn í aftursveiflunni þetta er svona eins og að Joey var að læra á gítarinn og mátti ekki snerta hann en ég held það, þess að segja það sé gott að byrja þar þá kemur verðum að þólumóður og kemur sterkur inn einhvern með vorunu. Já, það verður spennandi að fylgjast með Dóra. Það verður mjög spennandi en ef við förum yfir hennar leik, byrjum bara því, Breiðablik 2, Samsonspor 2. Já, Blikandi bara flottir í dag eða hvað? Já, virkilega góður, bara virkilega góður leikur og sængjörn úrslit og bara gerðu virkilega vel að koma tilbaka eftir að, kannski, þú veist, það lág ekki endilega loftinu að Samsonspor var að komast yfir, þannig að bara velgert að ná stíginu út af þessu og skora 2 mörk og ákveðin ísbrotið þar líka á þessu tímabili og bara, gaman að horfa á liðspil í kvöld. Já, ég var alltaf mjög impressed af því að við erum alltaf off-season, spilum vissulega alltaf vináttuleik við Lilleström fyrir nokkru dagum síðan en samt bara mjög vel gert. Sá ekki mikið af Loga? Nei, hann var dálítið, það tók ekki mikið eftir honum. Hann var rólegur. Hvernig hefur þér þótt Blikalið spila eftir að fórst ef við tökum til dæmis leikin á móti Kúps fyrstasti í sögu Blika? Já, ég vildi vera með betra svar ég hef ekki séð mikið á þessu, ég var í flugi þegar Kúpsleikunum var og ég var á ströndinni þegar stjörnuleikunum var Þú búin að vera upptekinn þannig að
þannig að, já, svo lítið á sérkaleiknum, þannig ég bara alveg hreinskilið með það, einhvern veginn að já, við verðum loksins komin í frí með fjölskylduna að vera ekki að hlaupa upp á hótel og horfa á fótboltaleiki, þannig að ég bara langmesta sem ég séð í kvöld og bara gaman að sjá liðið spila. Já, klárt. Þið langaði ekki að mæti Frosti í Laugardalnum frekar en að horfa á þetta með okkur? Ég spyrir hvort þetta maður horfa völlin og Já, ég sagði nei. það er svo kallt 23 að við tókum þetta yfir kvöldmátt bara og það var bara ákvörðun. Já, klárt. Kallt í kvöld. Já, helviti kallt í kvöld. Ég ætla að koma að einu. Grillmarkaðurinn og þetta flottasti staður landsins. Yes sir, við erum að fara á næstu helgi. Við að vera leita. Við kíktum á Matur Skarabæðar. Já, engin ölsing. Nei, en þetta var ársótið efri millistéttarinn hlýtur að vera. Já, Ég var aldrei séð svona einsleitan hóp. Við vorum fátakastefninni. Líklega. Jökull í Kaló var hann að vera þess að. Já, hann var mættur. Já. Með gítarinn. Jökull í Kaló var trúbaldur hann, basically, sko. Það var þannig gull. Já, ég myndist aðeins á hann að kalda litli jól varist eftirlíkingar í Guðanabænum. Halldór kom síðast til okkar í janúar þessu ári, þáttur númer 215, hvetjum ykkur til að byrja honum eða eigi hann eftir. Takið hann. Geðveikur þáttur, þannig við ætlum að byrja dálítið þar sem sá þáttur endaði. Nokkra fréttir vikunar örstutt. Fréttir í morgun, Aron Jó leistur undan samningi á Val, Halldór, ég er að spyrja það bara kaldan, hann á 1 ár eftir að samningi, hversu erfiður maður í klefa þegar liðið tilbúið að greiða þig út frekar en að halda þér í þetta 1 ár? Ég veit svo sem ekkert forsenduna fyrir því hvað af hverju þetta enda svona hjá Val og Aroni og er út með eitthvað að sjá með eitthvað sem vorum að lesa bara netun á hann og ekki trúið Aroni einhver ári eftir, frábær fótboltamaður og bara vondi finnur sér lið og klárar sín góða feril. Já, hörkuplegir og betur. Það munir fullt að liðum reyna krækja í hann. Önnu frétt sem reyndar manni sem situr á mót okkur. Já, hann er komið stærri Vesturbenn, það er örugt. Það er staðfest, þarna, hann þetta vissi ekki að því, en það er fullirt að Halldór sé að taka sér starfi Vesturbennum, ráðgjafi og aðstofþjálfari til hamingju með starfið, Halldór. Já, ekki að við. Já, þú ert að segja mig fréttir. Ég er ennþá bara í fríi og ætla að vera það eitthvað að sáfram. Já, ok. Herru, kerum á þetta, við ætlum að byrja á tímabilinu í ár. Já, við kannski tökum voltanum, finnst þér eru það? Já, mér langar að byrja á þeim nefnilega. Já, ég veit það. Veitingastæðir, matvörur, áfengi, gæludýravörur. Kynlífstæki. Takk. Blóm. You name it. Þetta er allt þarna, sko. Og Volt Plus, þú ert með ókeypis sendingagjöld ef þetta er held ég 3 km radíus, en fær 500 króna afslátt á öllum lengri sendingum með Volt Plus. Þannig að við erum að geta enda þetta. Já, svo er náttúrulega auðvitað þegar svartu föstudagur er ekki lengur föstudagur, það er vika, svart föstudagsvika. En það er nú engin nýjung, þeir eru ekkert að breyta upp á nefni nýjung að vera með einhver góða afslætti. Ef þú ert í Volt Plus, þá ertu alltaf að ganga á góðum verðum þar. 365 ári. Förum aðeins yfir undirbúningstímabili og förum bara yfir tímabili eins og var. Þegar við skildum við Halldór síðast, hann kom til okkar í janúar. Förum við þá leikmenn sem hann sótti verið tímabili eða Breiðablik og misti. Inn í félagi komu Tóbías Thomsen, Óli Valur, Anton Logi, Valgeir Valgeis og Ágúst Orri, fóru Ísak Snær, Damir Múmínovic, Patrik Jóhannesson, Alexander Helgi, Ólafur Sigurjóns og Benjamin Stokke. Ein opin spurning til að byrja. Varstu ánægð með hópinn sem þú fórst með inn í tímabili? Ég var mjög ánægð með hópinn. Hann var öflugur, hann var breiður. Það var búið engelið töluvert á hópinn sem var eitt af okkar markmiðum. En ég get alveg viðurkennt það og þú veist, þá er ekki að setja út á leikmenn sem voru, en ég hefði viljað að fara inn með 1 hafsend í viðbót sem var planið, en hann fannst ekki og þú veist, þegar við áttum okkur því að þetta væri ekki þetta upp í hendunum okkur og þá bara vorum við mjög sáttir við þá leikmenn sem vorum með nokkra leikmenn sem við treystum alveg fyrir verkefninu en eftir að hyggja, þú veist, Valur með 5 hafsenda í háum geðaflokki, Víking var með 4, þú veist, Viktor Örn er eini hafsendin sem við fórum inn sem hafði okkar reynslu að spila hafsend í meistaraflokki þó hafa verið virkilega góða leikmenn þarna. Þannig að helst það sem að situr eftir að þó hafa ekki verið nema bara til að fá meiri samkeppni. En þegar við fórum á stað og tímabilið byrjaði, þá hættum maður bara að hugsa það og bara mjög satt við hópinn sem við vorum með og hann var stór og hann var breiður og það var markmiðið að vera með hóp sem gæti við gætum róterað, við værum með marga leikmenn, gætum gert breytingar með leikja til að halda mönnum feskum inn í Evrópu
halda dampi í bæði deildu og Evrópu og það gekk alltaf svo sannlega ekki en það var samt planið en það samt þannig að Kitty Jóns var frá í 8 mánuði, Davíð var frá í 6 mánuði Þór Logi var frá í 3,5 Andri Jóman var spilaði kvöld fiskið sín í júní og Aron Bjarnason spilaði eitthvað leiki en bara aldrei heill og hann með 5 algjöra leikilmenn sem einhvern veginn detta bara út í langa tíma þannig þetta var hópurinn ekki að breiður og ætluðum okkur en við rótunum samt mikið og tökum fleiri leikmenn inn og ég bara mánaði með það og það þýðir ekki að sitja hér og sjá okkar eftir ykkur við bara, þetta er hópurinn sem fórum inn mótið með og stóð sem ég vel til að byrja með sérstaklega þannig að nei, við vorum bara mjög sáttum með hópið þegar mótið byrjaði en eftir og ekki og hugsaði svo líka í vetur að við hefðum þurft 1,5 til viðbútar Klárt, sko ef við tölum bara sem það, menna fólk kannski þekkir ekki skipbreytina Breiðabliks, þú ert náttúrulega með meistaraflokksráð og svo með eitthvað framkvæmdastjóra og annað. Hver voru markmiðin fyrir tímabilið þegar þú settist niður með þínum yfirmönnum? Sko, raunverulega setjum við okkur bara markmið höstu 23. Þá settist ég bara niður með meistaraflokksráðinu og þá erum við að klára deildakefni, riðlakefni í Evrópu, þetta fyrst skipt sem Íslands lið tekur þátt á þeim tíma. Við ætlum inn í pre-season sem byrjar í febrúar og móti byrjar í apríl, það var aldrei verið gert áður og þá voru spjöldum við lengi saman hvernig ætlum við að gera hluti að lifa auðvitað að fara eldast og svona en þá var markmiðið að setja saman lið fyrir 24 tímabilið bara vinna eitt nálið, ekki pæla of mikið aldri berjast við titilinn, vera ofalega og svo fyrir 25 tímabilið þá var aðeins reyna fyrir yngja hópin en á 6 vikna prísísunni þá bara voru við það bara 30 tilbúna leikmenn og náttúrulega í kjölfæra því að þá náttúrulega var markmið verið þetta tímabil núna í rauninni það að tryggja okkur í deildakefni berjast við titilinn og yngja liðið sem við gerum svo sannarlega liðið næstum 4 árum yngra meðaltali en það var í fyrra sem rosalega mikið breyting á meistaraliði en að samanskapið þá var það stóruleiti vegna þess að Kitty Jóns og Andri Jóman spiluðu lítið, Aron, leikmenn og yfir 30, þannig að auðvitað spila það inn í líka, þannig að þetta voru markmiðin bara eins og þau voru sett 23 og þróðust síðan áfram og breytast markmiðin þú vinnu titilinn, þá verður Evrópa miklu raunhæfara þessari deildakefni, þannig að já, ég held að ná nú flestum okkar markmiðum og tölvöld meira en það, ég held að markmiðin 23, verið topp 4 og tryggja okkur í Evrópu þessi 2 ár hafa verið markmiðin og við vinnum titilinn og fyrir með deildakefni en fyrir liðið ekki í Evrópu síðan í ár sem svekkjandi. Já, klart. Kannski aðeins að því að eins og við nefndum kannski byrjun þáttar að þá hlustiði bara á þáttinn 215 þegar við fengum Halldór en það má ekki gleyma því að tímabilið 2004 hvað endur við mörg stig? 60 okkar stigið eða eitthvað? 63 held ég. Já, það er náttúrulega bara bilað. Skilur við Víkingar og vinnur með 52 held ég. Eitthvað svoleiðis. Kannski, nei meira, 58 eða eitthvað. Sorry, ég er að bylla, en allavega við vorum miklu hærri en þeir og það var fáránlega vel gert. Sko maður sem að mun koma nokkur sem hérna nafn í kvöld yfir maður knattspyrnumála / ráðgjafi, veit ekki. Settu þið til dæmis eitthvað niður með Alfreð fyrir tímabili og fóruð yfir markmið eitthvað slíkt? Já, eins og bara líst á hann og þá var þetta bara markmiðssetning sem ég setti með mínum yfirmönnum í meistaraflokksráðinu og sem að voru mjög skýr í byrjun og tóku síðan breyttust aðeins þegar við erum meistarar að Evrópumarkmiðin breyttust þar og það held ég að bara verið svona skilgreind markmið félagsins. Hvernig gekk undirbúningstímabilið? Það var upp og niður það var auðvitað þannig að við náttúrulega erum án sentes mikið með sóknumann, eða frammera allt undirbúningstímabilið svona eiginlegs frammera, Kristór Ingi þetta var sýkingu öklan í janúar og er ekkert með fyrir mitt sumar nei, ekki mitt sumar, hann kemur nú inn í maí held ég þannig að við spilum ekki með senter, við spilum mest með Ólaf alveg på topp sem er auðvitað spila mest í hægri bakverði í sínum meistaraflokksferli en við sáum svona hluti og hans leik sem að getur hendað okkur og ég held að Ólafur hafa besti leikmann í Íslandi á undirbúningstímabilinu og það hendar þetta vel að lið eru djarfar undirbúningstímabili og koma herra og
meira plássur aftan og hann var stórkostlegur og við áttum marga virkilega góða leiki og Óli var frábær þannig að það var fyrsti leikur í deild þá komið Tobias Thomsen og hann og Óli var alveg mjög ólíki leikmenn þannig að og ég vissi það alveg að ég fann alveg að vorum aðlaga leikin svolítið að því að vera með einhvern fljótandi falska nýju sem líka hlaupa aftur og varnir en það var samt ekki planið þannig að svona mögulega gerðu mistök þar þau auðvitað að spila ég veit ekki alveg hverjum en bara einhverjum upp á topp eða bara spila Óla þá sem sendir en leita kannski bara þannig út þegar það var kortir í tíðanbili að þú væri bara að fara strækulegs inn í tíðanbili Já, bara í massir og að fara inn með einn hafsend og með mestrarúsreynslu og Inga Sender sem ríkjandi íslameistarar sem var auðvitað mjög djart en við vorum svolítið ekki að panika við höfum trú á þessu og planið var að spila Óla meira en að henda ekki að bela mútið liðin sem líka neðar hann það plástur að hlaupi þannig að já, þetta leita nú út þannig að þegar Tobias kannski dett upp í hendurinn okkur í massa var það mjög kærkomið og hann auðvitað byrjaði mjög vel og við aðlugust honum mjög frætt og hann okkur þannig að ég veit ekki hvart ef því en þú vilt kannski samt það sem gerur undirbúrstíminu sé aðeins líkara sem ætlar að gera sín á tímabilinu þannig að kannski svona eftir að hyggja þá kannski þetta að nálgast öðruvísi en heilt yfir undirbúrstímabilið gott, við breyttum til liftum mikið fyrir jól, svo spilum við fótbolta tókum sem bara 6 vikur á fullu og tímabilið 2 dag og svona kannski svona evróst undirbúrstímabil sem við kerðum þetta upp og vorum ánægðir með það leitum fyrir heilt út meðislega séð svo þetta breytist það en já, ég með leið vel eftir undirbúrstímabilið Já, klart Ef við tökum tímabili í heilsinni í bóði Íslandssöða Íslandssöður þetta já, sko málið er bara það, Birkir Málið þetta eru við með okkar reglulega sparna en svo eru við líka aðeins að fjárfesta og leika okkur með okkar félag og það verður ekki gengið vel og sko við erum náttúrulega hræðilegir sjóðstjórar Sorgarsaga eru áhættuseknir og það er bara komið í baki á okkur og við erum bara að opna okkur með það en til þess að bæta gráu á þessa kolsvörtu staðarinn þá er það þannig að þú getur ekki átt viðskipti í netbanka sem fyrirtæki Nei. Þannig að þú ert að borga prósentu þegar þú kaupir og prósentu þegar þú selur Rétt ofan á þessa neikvæða ávöxtun sem við verðum að skila sem slæmi sjóðstjórar sko. Þannig að þú veist það er bara fokdýrt að þessi viðskipti en sem betur fyrr höfum við haft rænu til þess að leggja til í reglum sparnaði í okkar enga sparnaði hjá Íslandssjóðum Já, ég er endar hjá Íslandssjóðum, það vill svo til og verið lengi og þar velur við bara áhættuleið Ertu ungur, viltu taka miklar áhættur ert samt í sjóði, þú vilt spurja þá hvert á ég að fara, hvað ég að gera þeim ekki gefa beinafjárfestingar ráðgjöf en þeir geta beint þér svona í rétta átt Íslandssjóður er auðvitað búin að gera þetta manna lengst og ætla að fara okkur næsta lið En þeir eru bara heldur langur liður sko Já, hann er langur sko sem að fara ykkur einasta mark sem að Halldór skoraði og tekka á sig á tímabilinu Tökum nokkra stikkpröfur á leiktíðinni svo séum nú ekki að fara yfir alla 27 leikina Plus Evrópubikar sko, þetta er alveg leikir sko Sko, tímabili byrja nokkuð vel fyrir utan framleikinn þar sem að ég sagði bara fyrir utan skeytuna á móti fram Já, 2-0 yfir og endi að tapa þeim leik 40 en detti á ágætisrönn og vinni fyrsta leik vinni Stjörnuna og Vestra útivelli sterk úrslit efstir í deildinni eftir 4 umferðir með 9 stig og gerir ef við haldum áfram með það, hefur ekki bara klárað það Nei, já, bara að því málið sko, svo gerði ég eftirlega KR 3-3 í stór skemmtilegum leik þarna voru KR líka góðir sko Þetta var skemmtilegasti leikur sem ég sá í bestöldurinn sko, Breiðablik 3, KR 3 að mæta KR í upphæðu leiktíðar og í lokleiktíðar var ekki sami hluturinn sko og taki KA úti 6 umferðir búnar á deildinni og líka með 13 stig sem að hlýtur að vera bara ásættanlegu stigafjöldi áður en þetta tap kemur á móti Vestra í bikarnum sko, já, byrjum kannski aðeins á þessum fyrstu leikjum áður en við tökum bikarinn Dóri Já Þetta leit bara vel út eða hvað, varstu sáttur? Já, þú veist það gerði það og þú veist, það var samt alveg ég sá það alveg að það að skora mörk var rembingur, þú veist, þurftum að kreist út hvert einasta mark sem við skoruðum og það enda svo bara að vera, þú veist
vandamál sumarsins því að vantar svo sannleiki stöðunar þannig að það voru mikið svona leikjum, maður ekki var leikjum nefndur en sem var að vinna einhvern veginn 1-0 bara leikið sem var bara að klára, vera löngu búin að klára og sama, allir þessi leikjum sem komast yfir og missum svo niður, sem ég ætti að töpa leikjum sem við komast í stöðu til að klára og ég hafði alveg áhyggjur mjög snemma af Voru þetta falskar vonir? Við trúum því náttúrulega að við getum lagað þetta og að því að stundum sagt ég annars það líka að ég veit þetta er ógeðslega boring fyrir það sem er ekki að pæla í fótbolta en við mælum sóknarleik út frá því hvað við byrjum sóknar okkar, hvað við byrjum að spila boltanum upp hversu marga anstæðingar við spilum út hversu háttu prógressum boltan hversu langt frá staðum sem við byrjum á við endum á og þú vilt komast eins og hátt með boltan og tapar honum eða skítur eitthvað sem gerir öll tölfræði þannig að Breiðabliksliðið það lið sem er flesta snertingar inn í vítategi anstæðingarna og þar viltu vera og þau liði heiminn sem er mest með boltan í vítategi anstæðingarna eru með hæsta XG og oftast með flest mörkin en við vorum ekki með hátt XG og alls ekki nógu mörg þannig við vorum alveg fljótar að skilgrina vandamálið og ég bara teka á mig ég hafði ansi langa tíma til að leysa úr þessu en við bara fundum ekki lausnir og náðum bara ekki kemistriðinni og bara það var vandamál þarna við höfum áhyggjur þarna og það bara svolítið því miður einhvern veginn fylgdi okkur í gegnum allt tímabilið. Já, ég verð að spyrja þetta, við tökum kannski bara nokkra vendibúnta eins og Leifur talaði við erum ekki að vera að taka hvern leik fyrir sig, þá verður þetta 17 tímar tapið á móti Vestra í bikarnum að heimavelli, það hlýtur að hafa sviðið ansi mikið. Já, þú veist, bara teka á mig það bara, ég breytti liðinu mikið breytti liðinu alltaf mikið og alls ekki segja vannmendi Vestarlið því að þau voru búin að vera góð, byrjuðu náttúrulega mjög vel. Já, þau eru bara við toppinn þarna í deildinni og þau tapað fáum lengjum fengið á sig fáum mörk og þú veist, ekki það var, þú veist, planið var að rútera, þú veist, en við bara, þú veist, ég fann það að snemnið að leika var lítill taktur og það gerist og gerir margar breytingar og það var ekkert að alls ekki varpa sökinn á leikmenninni svoleiðis og bara breytum á miklu og sennilega bara eins og í fleiri leikjum í sumar kannski ætluðum okkur að fara of einhvern veginn easy í gegnum leiki geta einhvern veginn kvilt leikmenn eða kvilt okkur á vellinum og Vestri bara refsaði fyrir það og virkilega vel gert við þeim og auðvitað, já, sveið það svo sannlega. Já, en á endanum tóku þeir að hann stóra, þannig að það var nú kannski hans skárra og flott af þeim. Já, það er ástæðan fyrir að Breiðablik fór ekki Evrópu líka, sko, að þeir tóku hann stóra, skilur en helvítið á okkur. Gangi ekki verið í lengjudeildinni. Það var eitthvað tvöfalt, sko. En svo fylgja bara góð úrslit, vinnum KA 0-1, þið vinnið KA 0-1 og svo takið Val 2-1 í 7. umferð. Svo byrjar að myndast, svona myndi ég segja út frá minni heimavinnu, svona smá pattern, við svona förum að vinna dálítið til skiptis og tapa sigur á móti Val, tapa á móti FH, tapa á móti IA sem var ekki nægilega gott og svo svona sigur á Víkingum. 10 fyrir deildinni eru í öðru sæti með 19 stig eftir 10 leiki, 1 stig frá Víkingum. Varstu búin að laga sóknarlengi þarna eða var þetta ennþá gamli góði rembingur þarna? Ég var ekki búin að því og hversu 19 stig eftir 10 leiki, 1 stig frá toppnum og ég sagði það held í öllum viðtölum að við vorum alltaf við toppin, ég blev á toppnum en stigarsöfnum var bara ekki nægilega góð og ástæðan fyrir vorum þetta ofalega þetta bara að heilnegin var heldur ekki að safna stigum af því að deildin var mjög jöfn og allir að vinna alla og liðin fyrir neðan topp 4 það var öll að vinna leiki og safna stigum þannig að það blekti kannski verið í öðru setun en að samanskapi liðin sem varst að keppa við vorum bara allir kringum okkur þannig við höfum ennþá ákjör á markaskorun á þessum tímundi. Já, það er svo lítið spilað í júnímánuði en við tökum IBF úti, jafntefli fram á heimavelli sem jöfnum með víti í lokin, vinnum svo Stjörnuna 1-4 úti, Kristófur Ingi leikurinn kallaður, geðveikur leikur, hann er deildin hálfnuð 13 fyrir öðru sæti með 26 eða 13 leiki. Þarna erum við bara sirka á pari en það var ekkert stress í mannskapnum þarna. Nei, langt í frá okkur leið vel þarna fyrir Evrópuálag Já, þú veist, en allt sem vorum að gera í svo langa tíma var að einhvern veginn byggja okkur undir það að vera að fara í Evrópu og spila þétt og þannig að þú veist, það var bara svolítið tilhlökkun að fara inn í það og
þannig að, nei, þú veist, já, ég tók góð frábær leikur til Stjörnunni og úrslitin góð, þannig að já, bara, þú veist, vorum á fínu stað þannig. Má spyrja, þetta kannski mjög heimskuleg spurning, maður sem spyrir á bumbunni, skorandi á stúkunni, sko, þegar þú ert af því að við töluðum þegar þú komst til okkar í janúar, bara, það hefur engu liði eiginlega tekist að verja þennan titil, það greinlega fáránlega erfitt að vera í þessu Evrópubálagi og vera kompetitív í deildinni. Þeir eru þurft að vera bara með smá buffer fyrir Evrópubálagið, ekki vera í baráttu við hinliðin, en svo sem Valur og Víkingur líka Evrópubálagið þetta. Já, þetta frábær punktur, sko, þú veist, við spilum tvisvar mjög snemmi á mótinu með 8 daga á milli leikja. En svo spilum við bara í 9 vikur með mest 3 daga milli leikja, en annars 2, þú veist, bara með því að setja inn 2 leiki hjá Evrópuliðunum í byrjumóts, þannig að þú veist, 8 dagar milli leikja séu bara 3 og 3, og þá geta losað okkur 2 leiki. Þú veist, það hefði breytt mig miklu, ekki bara, veist, fyrir öll Evrópuliðin. Og jú, það hefði þýtt það að Breiðablik, KA, Valur og Víkingur voru búin að spila fleiri leiki en hinliðin sem einhverjum finnst kannski ósanngjarnt. En það samt, þú veist, svona hjá smærri þjóðum það sem gert. En KC reyndi eitthvað að koma til móts við ykkur, leiðu ykkur að velja einhverja leiki sem við kvildu og eitthvað, það ekki? Já, fengum að færa Skagaleikin. Og já. Það var ekki meira það? Nei. En ekki það, þeir eru með, þú veist, það vika á milli Evrópuleiki í fyrstu umferð og í 4. umferð. Og þannig að já, það bara, já, það svo reyðu Skagaleikin hans til, þannig að, en þú veist, það spila og svona lungu tímabil í byrjun, þá svo auðvelt að fyrir Evrópuliðin að fá að spila fleiri leiki í byrjun. Og eiga þá smá buffer, en þú veist, þetta bara KC sem tekur ákvörðun þetta og þetta þetta sem þú veist, já, í löndunum kringum okkur að liður ímist búið með fleiri leiki en hinliðin í byrjun eða eru að elta, þú veist, Bót og Glimt var náttúrulega hálftímabili núna bara að reyna að ná upp leikjunum í hinliðinum og þetta er trikk í 8 á því og það er aldrei eitthvað sem sanngjarnt fyrir alla en það er auðvitað mjög mikilvægt fyrir íslenska fótbolta að íslensku liðin nái langt í Evrópu og þetta að komast upp úr 33. seti á styrkleikar á Júfa er með dýrmætt fyrir íslenska fótbolta þetta er auka sæti sem við fengum þú veist, það er dýrmætt í verið peninga sko þetta er 100 miljóna ókipis í íslenska fótbolta sem fást já með því að vera með eitt lið Champions League eitt lið sem eitt lið Europa League, eitt lið sem byrjar annar fyrir Conference League og svo eitt í Conference þú veist, munum þessu, vissu sem þetta var það er bara eitt í Champions League og 3 í fyrstum fyrir Conference League af því að lið sem byrjar Europa droppa niður í Conference og lið sem byrjar annar fyrir Conference fær samt borgaður í fyrstum fyrirna þannig að þetta er bara peningur inn í íslenska fótbolta og ég veit, auðvitað ferða á þessi lið sem ná árangri en þau eðunum síðan skilur innan hagkerfis þannig að þetta skiptur mjög máli og það er bara og liðin fyrir aftan okkur eru bara andandi hálsmálið okkur og mögulega eftir þetta tímabil getum við búin að missa þetta sæti aftur þannig að þetta er stærra mál en sé ekki engamál nokkra liða sko. En maður spyrja bara í drauma heimi, þú bara fengir ráð öllu og það blikum frekar að horfa bara á hvernig Evrópu er hjá íslensku liðunum hvernig væri drauma scenario, hvernig myndir þú vilja stilla þessu bara eins og þú veist þjálfari blika það? Sko, það er bara ekkert sem þjálfari blika heldur bara einhver sem sýtir heima þessu og pellir þessu Nei, ég meina bara því að þú Já, ég veit það, ég myndi að því að spila með svo langt myndi leikja í byrjun, þá myndi ég vilja að Evrópuliðin myndi fá að spila þéttar í byrjun til að buffer það líður á og ég myndi vilja að bikarkeppnin væri spiluð að stórum hluta helst fram undanúrslitum fyrir mót af því að það eru rosalega margir leikdagar sem fara í bikarinn sem er hægt að spila fyrr og eins, þú veist, að líður á bikarinn alltaf færa og færa lið eftir og þú veist, lið sem lendir því að fara í gegnum sko stórum hluta á júli á þess að spila leiki einhverja vikur jafnvel, þannig að það er það sem það er mín skoðun og bara örgulega margir mjög ósammála en ég hefði gert það þannig. Já, mjög fer. Þetta skóð gengur hjá okkur, við erum komin í júlímánuð og Evrópa fer einmitt að kikka þarna inn, Sigurður með Ignatia í fyrstu umferð í Champions League. Mjög samfærandi 5-1 sigur það ekki heima allir, bara geðveik úrslit 5-0, auðvitað, sorry, clean sheet. Tókus á Vestra þægilega 19. júli, þarna eru 3 lið eftir á topnum, öll með 30 stig eftir 15 leiki, Valur, Væks og Blix.
svo kemur þessi leikur sem að ég þykist vita að þú hafa verið einhverja skoðun á þarna og eitthvað verið gagnrýndi fyrir þetta náttúrulega þessi Lech-Poznan-leikur þegar staðan 1-1 svo hefur Viktor Margeirsson rautt á held ég 32. mínútu og það verður bara eitthvað algjört hrun 7-1 tap horfur þetta á sem einhvern vendupunkt á tímabilinu eða? Alls ekki, þú veist við veit ekki hversu mörgum leikjum við gerum tíðin ef við tapar stórt í Evrópu og alltaf bara ekki lærdum á því þú veist eins galið það að þú veist það er þetta þannig að þú ert meistari og vinnur fyrstu umferð þú veist þá einhvern veginn þú ert að horfa á play-offsið fyrir Europa League og Conference League þú veist þetta er ekki must-win leikir þú ert einhvern veginn þú veist það er 1-1 eftir hálftíma og bara virkilega góð leikur þú veist Amir var rautt þeir fá aukasminu Chipurinn með tegin skall yfir fá var víti þannig er ekki bara rautt að við erum líka konur undir og það bara það kemur menn og það við sett aður að ég átt að grípa inn og fara neða með liðið inn í hálfleikin en menn attitútið mönnum þeir ætluðu bara að fara aftur að jafna og hvort að það hafi verið brjálast gáðalegt einu færi á móti Lech-Poznan, sennilega ekki en hvort það bara 4-7 fyrir þetta lið var ekki aðalmálið og engin vendapunktur alls ekki Einvíði kannski dóldi búið já, sjálfsög var það og bara gaman spilaðu heima þeir mættu full strength og tók okkur alvarlega og það var góðu leikur og dýrmættu fyrir okkur gott að rótur aðeins liðun og prófa nýja hluti sem ég ánægði með á þeim tíumúti og eftir þann leik var bara búið að skilja þetta Lech-Poznan dæmi einhverstað fyrir aftan okkur Já, þeir tapa fyrir Lincoln Red Imps frá Gibraltar endur samt hörkulið eða eitthvað Já, bara topp 4 lið í samlega sterkari deild í Pólandi og mun halda nú áfram og fara áfram úr þessari deildakefni og gríðarlega sterkt lið, það er alveg ljóst Já, eitt sem ég verð að spyrja þig því að I'm a huge fan árangurinn í Evrópu hjá Breiðablik, ertu ánægður með? Þú veist þetta eru 2 ár í Evrópu árið núna fyrir við deildakefni og þú veist að þér ekki að segja að það er virtus að vera lélegir það er bara leiðir sem við spilum við þú veist hvað ég að gera þú veist, þannig að árangurinn núna gæti ekki verið betri upp á það að vinna réttu leikina og komast áfram þú veist, í fyrra töpum mútið drita, töpum 2 teima og 1 úti bara 2 mjög jöfnum leikjum á móti umræðan var mjög furðuleg bara það hafi verið eitthvað grínlið þú voru 30 sekúndur frá slót Feyenoord á undan og við sáum strax að það var gott lið endur þeir heldur bara í 5. sæti núna í deildinu og búin að tryggja seldi áfram í sambandsdeildinu núna þú veist, í sambandsdeildinu núna og það var bara gott lið og bara jöfn viðuregn en við dettum út þar og þú veist, ég hef viljað slá út Sínski Mostar núna Góð úrslit útivelli góð úrslit útivelli og þetta er lið sem við spilum við fyrir 2 árum og þetta töpum stórt úti þú veist 1-1 núna við leik sem ég fannst bara við áttum að vinna og vildum gera það en sama það er líka Sínski Mostar er líka sterkt lið þeir síðastu mættum það fara í erfiðan riðil með að setja Alkmaar og Aston Villa sem eru að vinna og gera jafntefli og vissu það þetta var alveg lið það þurftum að taka á alvarlega en það bara það er svo við spilum leikin úti á einn hátt og vörðust vel og vörðum markið okkar vel þeir fá raun ekki færi fyrir utan vítið úti þannig að við vildum í heimaleiknum gera svipað og við gert í leiknum úti og svipað við gerðum með Lech-Poznan að verðast vel en þú voru svo haldið boltan og ekki stressa okkur ómikið þegar við varum með boltan og það var bara fenginni reynslu að afæma stórum töpum í Evrópu og svo bara breytir öllu að fá marka okkur snemma og þá þetta breytist leikurinn mjög skrítið mark líka mjög skrítið mark en samanskapið þá er sem bara leikurinn 1-1 úti það er 2-1 heima stærstan hluta á seinna svo við bara liggjum á þeim og hann verður náttúrulega eins og veit ekki hvað í markinu fyrir geta stendu og annað en það er bara þú ert þjálfari þá þarftu að setja upp leiki
og þú ert að reyna að sjá fyrir þér hvernig leikurinn mun þróast, hvað anstökum mun gera, hvað getur gerst í leiknum og svona. Svo situr upp í stúku og þú horfur á leikinn og metur síðan eftir á hvað hefði nú verið best að gera. Já, ég er góður í því. Það er aðeins öðruvísi, en ég skil það alveg en þú veist, hvort það hafi verið óðægilegt að spila eins og við spilum úti heima eftir hversu góð leikur var úti, veit það ekki, þú veist, þá vorum við að horfa á þá spila leikin undan, þú veist, og þeir bara áttu hörkuleik og múti Slóvan Bratislava sem þetta stórlið og sáum alveg, þú veist, að leik pressað og hversu hættulegir þeir eru og þannig að þú veist, þetta er bara það sem við völdum að gera, það gekk ekki til miður, stundum er það þannig og en við vorum töluvert nærði að sláða út núna en síðast og þeir eru lítið gert annað en að styrkja sig en þú veist, ekki það gaf okkur ekki neitt, duttum bara út það hefur verið gaman að fara og spreita sig í Europa League Playoffs-i, það er alveg klárt. Inn í enda bara Sýrinski og Breiðablik bæði í samanstældinni sko, en já, algjörlega. Í miðarabáli komum svo 2 skita jafntefli Káur og Káa, segi ég hérna, eru svona klálega ennþá í þessu eftir 17 umferðir með 32 stig eftir 17 leiki og 2 stigum frá Val og jafnir Víkingar stigum. Svo kemur einvið á móti Sýrinski sem við erum búin að tala um, en svo tapa á móti Val á milli Evrópuleikja, kannski leiðild að fá þann leik í miðju bara hæsta álægin okkar eða eitthvað er? Sko, ég held að fyrstu 70 mínútuna á þessum leikum út á Val hafi mögulega bestu leikun okkur í sumar og sem er magna í ljósi þess að 1,5 sólarlag fyrir leik þá erum við bara á flugvöldum með Mostar sko, í Porsníu. Frábær flugvöllur. En þessi leikur var nákvæmlega leikur, við komumst yfir snemma, við erum að spila mjög vel, komumst í geggjaðar stöður en bara náðum ekki skora, náðum ekki að klára leikinn og þá bara gerist það sem að gerist svo að þeir fóðu 2 horn í lokin og þú veist, ég held að nokkrum myndum eftir þessum leik sko, þetta er í 8. umferð þá erum við á topnum við vorum 2 stigum eftir Val fyrir hann leik svo bara gera það vel og einhvern veginn, þú veist, berja á okkur og skorist 2 mörk í lokin og þú veist, þá erum við 5 stigum eftir þeim, þetta var mikil svifla. Það er kannski frekar þarna sem við tölum um einhverjum vendipunkta. Miklu frekar sko, þú veist að vera eftir 8. umferð 1 stig undan Val, 4 undan Víking og toppnum eða vera 5 stigum eftir Val. Já. Þú veist, og ekki það, þú veist, bara gera betur, þú veist, þeir tóku 2 eins horn og við bara bölust ekki og það er þetta bara stór hluta fótbolta og ég þurfti að gera betur, við þurfti að gera betur en þetta var vendipunktur, klárt. Bæði Sýrinski og Valur, svo náttúrulega fylgir því í kjölfarið rosalega skrítir leikur sem að ég fór á Breiðablik 4, FH 5 það sem við náum aðeins að klóra bakræðin í lokin og náum að gera þetta smá spennandi en sko varstu farin að einhvern veginn að sorry ég segja bara með svona smá trúna eða þá menn ég bara, þú veist, bara heyrðu þetta tímabil bara að fara í vaskin. Nei, ég var að lýsa fyrir það, skilur það var nokkrum mínútur eftir umfyrir undan voru við tópnum sko. Já. Nei, þarna voru við ennþá bara þú veist, það eru komnir í gegnum mestu Evrópubála, það er bara 2 leikir eftir sko. Þannig að hugsaum við að klára en F-leik klára playoffsleikina og fá svo má bríðir og vera ennþá inn í þessu just ég hugsaði strax eftir og ég gera allt og margar breytingar sem F-leik allt og margar breytingar og þú veist, mjög skrýtinn taktur í þeim leik og þú veist, þetta er síðasta leiku fyrir 2 leiki móti Virtus, þú veist, með 3,5 milljón evra undir, þú veist, þannig að ég einhvern veginn ekki það voru líka þvingabreytingar, Kiddi Jóns var bara að spila mikið, þú veist, Höggi var middur og ég man ekki nákvæmlega hvað það var, við ætlaðum breytum liðið nú mikið, þetta var skrýtinn leikur, við komum samt yfir 2 sem að heimaðalli ára nóg en ég bara, þú veist, tek á mig að ég þú veist, ég held ég vera og þú veist, trúi því og þá var það planið að halda fókus á deild og eins og Evrópu en þú veist, en kannski bara þú veist, maður tryggjar í playoffs en 2 leikir frá því að fara að taka át í deildakefni þá bara, þú veist hefði þurft að gera betur ég halda fókus á deilda, þetta var mikilvæg leikur fyrir okkur það er breytt miklu að ná betur úrslutum úr þessum leik þannig já, ég gerði mistök þar og gerði ómarga breytingar á liðinu og aftur, þú veist, þá er ekki að bleima þeim sem spiluðu leikinn, þetta er bara taktinum og ég bara breyta miklu. Sko, reyndar er það kannski bara orðið þannig að þegar maður er þjálfari Blika og maður fer í Excel-skjalið fyrir tímabilið þá kannski má gera ráð fyrir að fá 0 stig á heim í Guðjóns því að hann bara elskar að vinna okkur.
Já, nú í fyrra, bæði kriganum og heima. Já, mér veist ég alltaf En það sko, heimurinn sem ekki alltaf verið með liði, en það, en sigurinn í kriganum í fyrra í úrslitakeppni, eða sérst eftirlutunum var einaskipt sem ég vinni í kriganum á 6 árum, þannig já, FH í kriganum er einstaklega mjög erfiður, það er rétt. Svona á við sterku játulegu Vægs, einu færri, helviti vel gert, töpu svo í annarsinn, ég skautaði fram með því áðan, töpu náttúrulega, við erum bara að tala um vendipunta hérna, tapir í Skaganum þegar með þess að Jón Þór Hauksson með liði sem var látið fara skömmu setna, svo töpuðu aftur fyrir Skaganum, klukkan 4 á Akranesi, á einhverju mánudegi eitthvað, ef ég manna þetta rétt, sko, Íslandsmeistaraliðið að tapa 2 sinnum fyrir botliðinu, þá getur þú útskýrt, hvernig gerist þetta? Hvað veist, bara 2 mjög slagi leikir. Heimaleikur var mjög skrítinn leikur að bara mjög mörgu leiti. Þarna voru við bara skrítinn stað, við tapum mútið FH leikum undan, alls ekki góð leikur, sóknar mjög slagur. Leikurinn upp á Skaga er náttúrulega gríðarlega vonbrigði vegna þess að eftir jafnteflið á móti Víking 20 jafnteflið í Víkinni í 21. umferð þá leið mér bara eins og heyrðu, við erum að fara bara að berast titil og við erum að vinna titil og þú veist, já, vinnum virtust 2 spilum hann Víkingsleik mest frábærir frá maður rauðarspjaldinu, mest alvöru karakter eftir rauðarspjaldið og í þessum leik þú veist það er Damir komin aftur Aron spila þennan leik, Davíð kom tilbaka, Kitty Jóns kom tilbaka og einhvern veginn hvað sem rétt er ungákurinn þá leið mér þarna eins og það verið rétt að fara í það sem við gert árið áður þú veist, þetta er náttúrulega sama lið að spila í Víkinni úrslitaleikinni í fyrra þetta er Tóbías fyrir Ísak og Valli fyrir Andra og þú veist, þarna hefur ég sagt ok, þú veist, þetta er ekki bara frábært, alls ekki við erum í bullandi toppáratu, titilbáratu ekki að því við erum búin að frábæri heldur bara að þetta deildin ekki upp og hinliðun líka tapar stigum þú veist, við erum með lið og formúlu með menn sem að kunna þetta, að gera þetta áður og mér leiði vel með þetta en svo að þetta skamgóðu verður mér að Aron alltaf bara meðist aftur, Davíð meðist aftur Kitty tæpur og þannig að það var lítið úr því continuity en þú veist, við fengum kærkomi frí ekki með landsleikjarlið eftir hann leik og við spilum að leika upp á Skaga áður en heimleiðin byrja að spila einmitt klukkan 4 á mánudegi eða eitthvað draumi fyrir Skaga þú veist, já, þú veist, bara líka fyrir okkur samt þú veist, búin að losa okkur við Evrópálaði í bili, tryggja okkur inn þú veist, við máttum ekki tapa þessu leikum út í Víking, jafntefli hélt okkur inn í baróttunni, þú veist ég trúi ekki öðrum að menn myndi bara fara á Skaga og gefa allt í þetta og þú veist og bara slopp í leikur þú veist ef við hefðu alltaf, við gáttum ekkert í þessum leik en þú veist, það er samt þannig Valli ekki að steina mot ofnum marki, Óli Valur skallar sentimeter frammi og Kitty steind og skýtur í stönginu og boltist fyrir eftir línu, þess að bara gekk ekkert upp og áttum ekkert skilið en það sem ég sé mest eftir að hversu passífur vorum að þegar við vorum í langflestum leikjum mótið liðanum í kringum okkur, þú veist, og voru ógeðslega aggressífur, voru maður og mann, þú veist, menn voru tjarfir, þú veist, treystu hverjum öðrum en svo mættum við þennan leik og einhvern veginn bara, þú veist, einhvern veginn hálft í hálft og ég er bara ábyrgð á því, þú veist, ég er bara að, þú veist, Skænu þetta skiptir úr fyrir 5 manna vörð í 4 manna vörð sem við gerðum ekkert ráð fyrir en það var engin adjustmentu af okkar hálfu sem við hefðum átt að gera betur og bara þeir, þú veist, arfarslögum fótboltaleik voru þeir bara miklu einhvern veginn hungraðari og hugaðari og sem var þvílík vonbrigði, þetta var mjög mikilvægur leikur á tímulum fyrir okkur og ríkðarlega vonbrigði að tapa honum svona og frammistaðan var bara svo vond og það, þú veist, og það er líka alveg eftir sjá, það er þessi leikir sem við fórum ekki bara maður og mann og þú veist, sem er auðvitað mjög orkufrekt heldum einhvern veginn getum spara krafta hér og þar og það, þetta var já, bara ekki það, veist, gott spirit í Skaganum og þeir bara hrósa þá en þetta var ríkala tapurleikur Sko, okkar uppáðslið, Chelsea við erum allir fárveikir Chelsea mennina Dóri var veikari Chelsea maður, hann samt alveg veikur í dag sko
við erum betra á móti góðulegunum, saman á móti Barcelona unnum 3-0, svo lendum við sem við veðsum vorum við blikandi svipaðir? Sko, já, ég meina, sko, ef þú tekur þessa leiki, innbyrðisleiki á topp 4 liðunum sem eru 9 leikir og lið að þá er Breiðablik með 17 stig og pluss 6 í markatölu, Víkingur með 12 stig 0, þessast jafna markatölu, svo eru Valur og Stjarnan með eitthvað færri stig og bæði mínus markatölu. Þú veist, og þannig eru við valsleikin, þú veist, við missum niður 1-0 í 2-1 með valsleikin sem að Hólmar blakaði boltanum, það sem missum niður, þú veist, þannig að þú veist, við vorum góðir í þessum leikjum. Já. Þú veist, og aftur líka bara efri hlutunum sem að, þú veist, allt er í volli og Breiðablik að Víkingunum það enda langaðist með 15 stig við alla leikina, en Breiðablik öðru setti í top 6. Já. Þannig að þú veist, við vorum góðir í þessum leikjum. En það er engin afsökun, sko, þú veist, að geta ekki spila betur og að ég ekki geta mótivera liðið að setja upp betra leikplan á móti hinuliðanum sem voru bara fanta góð og vel drilluða, þú veist, það er bara, þú veist, það var vandamálið. Já. Bara til að leiða þetta með í byrjun, Víkingar unnið þetta með 57 stigum og Blikar unnið með 62 stigum árið 2004. Jafntefli svo IBF fyrir síðasta leik fyrir skiptingu 22 fyrir 4. sæti með 34 stig, 22 leiki, 1,54 stig í leik, 8 stigum frá Víkingum, 6 stigum frá Val og Stjörnunni. Vissir þarna að titillin væri farin og jafnvel Evrópa líka? Viss að titillin væri farin, en við höfum alltaf trú að geta tryggt Evrópusettið og það var alltaf stefnan en þarna var titillin klálega farin og Víkingar einhvern veginn bara eftir að þeir dett út úr Evrópu og við þekkjum það svona síðan í fyrra þú veist, að það er ekki bara það að rimni tíma til leikja, þú veist, það er einhvern veginn bara hungrið ríka og þeir voru orðin einhverju maskinu þarna sem á þessum tímapunkti við náðum bara ekki að elta, heldur sem ekki 3 jafntefli í röð þarna eða ekki eða hvað eða eftir þennan leik bara Svo fylgjaði jafntefli mútið einmitt Val og F Hólmar blakar bollar 24 fyrir 4. sæti með 36 stig, 24 leiki, þarna er komin alltaf bara Víkingar bara komin alveg rönn eins og Dóri segir, Dóttir út af Evrópu 5 stig mætti Val og Stjörnunni. Nú ætla ég að spyrja að því að við erum alltaf hlustendur byrjaðir að átta sig á tímalínunni en það varstu einhver tíman tekin, ég ætla ekki að segja tekin á teppi á tímabilinu en við förum aðeins á eftir yfir nýja samningin sem hún fekst þarna í 15. ágúst eða eitthvað slíkt grunaði einhver tíman að þarna væri undir einhver heitu sæti eða eitthvað slíkt? Nei, það er aldrei verið rætt þannig að það var ekki eitthvað sem ég var ekkert sem ég spói, bara, þú veist bara vonsvikið með að vera ekki, árangurum var ekki betri og spilamennska var ekki betri og þú veist bara að vakna okkur með degi til að reyna að finna liði til að gera liði betra en saman tíma eru líka bara farin að hugsa til næsta tímabils. Já, en líklega reynt að, þú veist, Evrópa var alveg séns en þá? Já, klálega eins og sagði, þú veist, Evrópa var alltaf markmið og það var aldrei farið, þú veist, og í þessu formati top 6 og þá er náttúrulega bara liðin í efri hlutum að spila móti ykkur öðru, þannig að það er alltaf einhvers sem tapar stigum, þannig að þú vinnur þitt að þá var það mjög dúbúl. Já, fyrir svo til Sviss töpuð 300, þá var þetta bara fínn leikur fannst mér, Lósan, náttúrulega Ráku og Ole Gunnar Solskjær, sko, það er helviti gott lið, sko, þannig að ég ætla ekki að fara að bleyma það fyrir það hérna, allavega, vinnur svo fram að heima þetta 3-1, en svo er svona leikur sem að ég kannski nefndi við þig og svona, þú nefndir að viðtalið við Stenke, tapa fyrir þunnu Víkingum að heimavelli. Það var erfitt, held ég, fyrir marga kingja og líklega þig líka. Já, ég veit, mikil vanvinning að kalla þunna Víkinga, það voru búin að vinna þetta í hversu marga leiki röð og bara besta lið landsins á þessu tímamóti einhvern veginn óstöðandi en þú veist mér fannst þetta góðu leikur, vorum yfir þú veist, vorum yfir leiknum, yfir í setna áleik og fannst við bara einhvern veginn mjög líklega til að ná úrslitum þeim leik og þú veist, svo kom bara einhver algjör gjössum frík mörk og við náum, við fáum færi á stöðu til að koma okkur inn í þetta aftur, gerum það bara ekki og það er ekkert auðvöld að vinna Víking, það er ekkert auðvöld að skora mútið Víking þau voru ekki mikið í þeim bransa þessu tímamóti að gefa færi á sigur og við bara náðum ekki að vinna leikinn og sem var auðvitað vonbrigði, þetta var leikur sem þurftum að vinna en þegar liðið var búið að vinna þú veist, þegar á leiki á síðustu 12 eða eitthvað
þá veit ég ekki okkur byggum stuðum til pakka saman Víking en mér finnst að spila ágætan leik og Það er kannski helst bara við höfum öll að keppa Já, en við gærum það líka við fórum einhver mann geðveiki þú veist, þeir eru með Helga Guðjónsson vinstri bakvörður, við veitum hvert þeir vilja setja spila hann sem sendir sóknarlega þannig í maður manntalningunum var Viktor Örn með hann og þá verður Viktor Örn Hafsend og þá verður til skák myndi þjálfarana Sölvi byrjar að halda Helga niður í bakgrunum hver tók hann? Viktor Örn og fyrir það sem það var á því þá veist það var mjög gaman að sjá Hafsendin vera maður og mann og vinstri bakgrun hinliðinu og það var heldur mjög skemmtilega leikur það hefur auðvelt einhvern veginn að reyna að veðrast í sigus en við vorum bara trúir okkar og eins og áðan séð eftir að vera passífir leikum á IA og fleiri leikjum þannig fórum við bara all in og trúðum á það sem við hefum gert vel og bara fór sem fór Óskar Borgårds leipur við tökum hot og hann leip og kemur rebound og hann leipur úr einn teik ekki náttúrulega öllin og svo skorar Tarik upp í skeitin þetta var svarast Óskar Borgårds finnir sem var líka bara svarast sem ég séð sko þannig að það var brekka Já, þú veist og bara eins og allir líkis unum ekki bara öðlegt Þegar og hverfa braut þá var liðið með 39 stíð 26 leiki, 1,5 stíð leik ég er þetta skot gengur þetta tímabil hann að tala að þú eru að lámarki 2 stíð leik til að breyka og vinna titilinn afsakaði og þarft að endurtaka hérna ef þetta er að summera þetta upp svona mjög snögt maður spurður að því á einhverju fyrirlestri eða eitthvað slíkt hvað vantaði upp á til að þið hefði farið í Evrópu eða bara þá vinna titilinn hvað voruð langt frá því? Þú veist, ég tekið saman 1000 hluti þú veist, ég ekki hugsa ekki um neitt annað skilur í, þú veist 300 daga eða hvað það tíma langt en það sem ég tek upp úr þessu er að stöðuna sem komast í sóknarlega voru klárlega nógu margar en færin sem við sköpum og mörkin sem við skorum eru allt of fá og ég bara ber ábyrgð á því þú veist, ég hafði alveg næðan tíma ég hafði fullt af góðum leikmönnum ég náði ekki að láta það tikka og það er bara stærsta ástæðan Já klárt, við erum komnir í næsta lið kláruðum tímabili heldur vel Ótrúlega það tækir ekki bara mínútu fyrir mínútu í þessum leikum þetta var alvöru yfirferð Við erum komnir í hotspinn Næsti liður heitir Nýr samningur og það er í boði Smáríkisins það sem er góð við Smáríkið Leifur er að alla vörðar eru ódýrari á TVR allar, ekki sumar allar hraðar heimsendingar til miðnætti sem helgar og sótt alltaf ískalt og svo er að grillmarkaðurinn þeir eru bara að breyta leiknum það er jólasetla detta hann inn og bara hvetja fólk til að fylgjast með sem ég fyndi að þeir eru búin að vera að þessu svo lengi gera þetta svo vel í svo mörg ár þeir kunna bara uppskriftina og þeir kunna þetta jólaseðli komin í gang glæsilegu 5-rétta jólaseðl með beef wellington í aðrætt ekki humar, ég veit að þið eru humarkallar sko Dóri er laukall sko desember tilbúið jólaseðlum 7. mið og 12 og 9 5-rétta seðl sko við vorum á ónefndum þó nefndum matsölustað áðan og Dóri hann baði með ekstra lauk klikk á ekstra lauknum hann var ekki að gera neitt við þessu út úr því hann líka sendi konuna aftur inn í eldu og segi ég baði með ekstra lauk Nei, hann gerði það alls ekki ángríns þá mikil gentleman en ég ætla bara rétt að skjóta inn í sko með tímabilið fyrra merkilegt eins og nefnum með stóruleiðin sko þetta var flottur árangur á móti bestuleiðin sko Já, og það var og ekki bara það líka við getum alveg að tala um það núna meina, Dóri er búin að vera með ég var að tala á hann Heimi að vera með lyklanlega blikum sko Dóri er með lyklana í Ökli sko hann hefur alltaf tekið hann þannig að við hefum gefið Dóra þann leik þá væri við mögulega að fara í Evrópa trallan næsta síðan en það er svo það er En ekki það, ég segi að ég fá eitthvað fyrir að hafa verið efstir á top 4 sko Nei vorum bara í 4. sæti og það bara þannig Já Með einhverjum helt garpur í sumar Breiðablik Stjarnan Já, Stjörnunni Hann var á bekknum á Stjörnunni heldur sko Já, eðlilega, það er alvöru það er alvöru ástara sjálfsögðu, týpurar og þetta er skrýtinspurninglegur voru við ekki hvað með þig, ég og Garpur Jú, ég var að passa þig Tjúvill erfiður í sel 2 á 1 Þú ert í 2 til að díla við þig sko Mikið fólk að tala
Kolker effekt, sko, ég tala Garps effekt, sko. Grillmarkarinn var opn í hádeginu, 5. des var hann með 23. des með tilrænandi réttum. Og borgari mætir aftur Jóhann Alfreð Bæðamann og hann fær hann. Nýr samningur sem að Dóri fær þann 15. ágúst. Sko, það er þann 14. ágúst sem tilkynnt að þú framlengiði Blika til ársins 2008. Þegar á skrifundir að nýja samninga liðið 3. sæti með jafnmörg stig og Víkingar og 5 stigum eftir val. Finna að þetta er samt tilkynnt sama dag og leikur við Zrinski Mostar var gríðarlega mikilvæga leikur. Þó en í endi svo við tölum þá endum við eins og Zrinski í konferens. Maður hefði kannski skilið þetta eða það hefur unnið þann leik eða eitthvað. Af hverju, baðstu nýja samninga? Ég held sko, þú veist, ég veit ekki okkur þetta tilkynnt þennan dag, en þú veist, það er ekki sem sess bara niður morgunin og hripa þetta upp og hendur sig út, sko. Þú veist, ég held að það hafi verið bara mjög eðlileg, einhvern veginn eðlileg uppfærsla á samningu sem ég gerði haustið 23. Þú veist, þá 39 ára taka að með fyrsta jobb í meistaraflokki, skilur þarna, þú veist, liður rúmt ár, Íslandsmeistaratitil, þú veist, og leiðinni í stóra leiki nú komast í deildabik Evrópu, ekki stóri titlar en meistarana, deildabikar unnum öll aðingamót tókum þátt í, þannig að árangurinn hafi verið þokkalegur búin að yngja liðið mikið, þannig að ég held að það var búin að bíkjað einhver tíma tilkynnt þennan dag, ég myndi svo mikið þess að gæti því, en já, ég held að það er mjög eðlileg uppfærsla á samningi bara á þessu tímapunkti. Ef ég hefði verið þú, sko, þegar ég held að ég væri nefnilega ágætis umbóðsmaður, það sem ég hefði gert ef verið þú, ég hefði bara mætt með skjöldin til Eysteins eða mögulega Tönju og sagt launaði einhvern, þá er þetta alveg bara sko, haustið 24 þegar þú varst búin að sigla þessu í fósfóðunum. Þetta fannst mér skrýtin tímasetning, ekki það að þú áttir hann samning skilu og rúmlega það, en þetta var skrýtin tímasetning. Erum við ósamanlega það? Sko, þessi Mostarleiki voru ekkert svona brjálæðislega mikilvægir, sko. Nei, en ég líka tala bara um, þú veist, þú áttir þetta bara skilið út frá bara tíma. Já, ég segi, þú tala um fyrir mikilvæg leik, jú, þetta mikilvæg leik, okkur langa að vinna og fara í Europa League playoffsi, þú veist, bara á móti einhverjum hákullum, sko, þú veist, og verða búin að tryggja okkur í konferens, þú veist, auðvitað, en við vorum alltaf á leiðin í playoffsið. Skrýt að segja kannski, þú veist, það er bara aðeins öðruvísi. Erum góðum stað í dildinni, þú veist, búa engjaliði sem var mikið rætturinn að þurfti að gera. Þannig að ég, þú veist, það er gráður að meta það, þú veist, ég segi, það var ekki, við hittust ekki morgunin sem þetta var tilkynnt og byrjum á þessu, sko. Ég veit að það er leikur í kvöld, en ég þarf samning. Það tekur sem á tíma að setja það saman svona samning, þannig að það, þú veist. Trúi því. Þú veist, eðliði betur en tilkynnt í júní eða eitthvað? Ég hefði viljað fá þetta bara beint eftir að það var Íslandsmeistari, sko. Þú hefði átt að skilja, sko. En það var ekki að vinna í Breiðablik þá, sko. Eysteinn var hættur, Kalli, restur var hættur. Það var ekki til að gera það nýja samning. Hákon Sverris var hættur. Þú veist, það var enginn komin í stefn Róla Kristjáns. Þannig að það var enginn, sko. Þú hefði náttúrulega getað hringt í mig. Sko, við leifum... Hlera eitthvað til í skákdeildinni. Skákdeild er eitthvað budget. Tökum við leifum Dóra svara fyrir gróusögur hérna í kvöld, talaðum að þú hefði krafist þess að var nýja samning þar sem önnur lið voru reyna að kroppi þig, en það er rétt? Nei, það er ekki rétt. Ég krafðist einskis og bara á þeim tímpúti ekki rætt við neinlið og þetta verið alveg 100% heiðilega með það. Já, lojal. Engin spurning á Dóra hérna núna, ég ætla bara að segja hérna quote on quote þegar tilkynningin þegar hann framlengir. Það er mikil ánægja og gleði með störf hans og þann metnað sem Halldór hefur fyrir meistaraflokki Kalla og félaginu heild sinni. Að tryggja áframhaldandi störf hans hjá Breiðabliki er mikilvægur hluti af áframhaldandi framgangi og uppbyggingu Breiðabliks. Kemur fram með tilkynningunni sem kemur okkur á næsta lið sem er brottrekstur. Þetta meðaglega verið? Nei, kannski bara örsnögt nýju vinir. Já, Listakurri. Já. Sorry, áðan ekki með brottreksturinn og tilkynna nýja vinn. Já, við erum komin með glænýja vinni. Fyrsti vinnur okkar í sögunni frá landsbyggðinni. Já, sko, Kaldi frá Árskóðsandi, þeir eru kannski ósamanlegir. Ok, reyndar, Kaldi frá Árskóðsandi, já. En Listakurri 2-1 á bjór allan desember og það er Kaldi á dælu. En veistu hvernig þú fær 2-1 á bjór? Hvernig? Segir að Kata við sendi. Já. Þannig að allir sem eru á landsbyggðinni, landsbyggðinni alltaf, Akureyri er ekki bara landsbyggðin,
Nei. Nei, málum með list, þetta auðvitað frábær veitingastæður, en það sem meira sko, við mátt fengið einhverja gjafakóða sem kannski 3% afsláttur eða þú notar kóðan CAT 256 804A sem bara eins og eitthvað Wi-Fi password. Þetta 2 fyrir 1 á frábæru veitingastæð, þannig að fyrir alla þá sem hlusta Norðan Heiða, kíkið á list, tækið 2 kalda, verðið eins og góðan dag. Já, segi bara Kata að senda ykkur. Settist það samningaborinu fyrir ykkur þetta skipti, kæru rittarar. Og svo erum við geggjaðan hátíðismat, staður þekktasti fyrir fisk og gremmeti, holt og gott og góðu verði. Svo er þetta fullt annað. Frábær staður. Súrdeigsbrauð og fiskisúpa, aldrei veit við kíkjum okkar. Við erum mættið 20. október þar sem það var tilkynnt að Halldór Árnason var að viki frá störfum og Ólafur Ingi Skúlason tekið við. Það var aðeins farið að kvisast út daginn undan bæði að þú er látin fara og það væri búið að greiða nýja þjálfara, Ólaf Inga. Félagið hefur verið gagnrýnt vegna framkomu þeirra við þig og ég get alveg tekið undir það að miklu leyti. Eitt sigursælasti þjálfari í sögu Breiðabliks, skilaði Íslandsmeistaratitli á fyrsta tímabili og við höfum ekki fengið að smakka mikið af málmið hérna í Kópavoginum því miður. Liðið ákveður að ráða Ólaf Inga Skúlason nýja þjálfarinsins. Opin spurning fyrst, bara á henni spyrja út í brottræksturinn, hversu svektur ertu bara að fá ekki að fá stýra liðin áfram? Þú veist, það er svekkjandi að svona, þú veist, ekki síst vegna þess að bara frá því að við tökum þátt í riðileikefni 23, þú veist, að þá þetta fórum menn strax að hugsa hvenær og hvernig getur komið okkur aftur í riðilega deild í Evrópu og þessi fái sem að byggst við því að það myndi gerast á þessu tíma, þú veist, að fara og vinna deildina strax og tryggja sig svo í deildakefnina, það veist, þannig að það er svekkjandi að fá, þú veist, að fá ekki þess að leikju þetta, þú veist, það er einhvern veginn búin að vinna heldur hart að því að koma liðinu þangað og svona kannski stærsta markmið þessa tímabils, þannig að það var þetta svekkjandi, skilur, en ég skil það alveg að þegar liðið vinnur ekki nóg marga leiki og nær ekki einhverjum markmiðum að þá bara þetta alltaf getur þetta alltaf verið staðan í fótbolta og íþróttum, þannig að það er bara, þú veist, svo það er sko. Já, reynir að taka Dóra gleraugun að þér sem er erfitt, það sem þú ert Dóra Árna, en var liðið á réttri vegferð undir þinni stjórn? Já, ég held það. Við, þú veist, ég veit ekki hvort það mér átt sig á því og þetta tímabil er skrítið, þú veist, við erum eitt lið í byrjunmót, svo allt annað lið í mittmótið, þú veist, svo í lókmót svo eru aftur komið liðið sinni fyrra en það eru þetta þannig að þú veist, það eru mikla breytingar þú veist, vörnin í úrslagleikum mot Víkingi fyrra, bara síðasta leik tímabilsins Kiddi Jón, Stamir, Viktor, Andri Jóman við byrjum tímabil núna með Gabriel Snæ, Ásgeir Helga, Valgeir og Viktor, þetta 3 breytingar, svo ekki með Viktor Elmarinn allt geggjaði leikmenn, frábæri leikmenn, en þú veist, þarf bara að finna taktin þú veist, sóknarlínu náttúrulega bara, þú veist, fer alveg, breytist alveg þú veist, ég veit alveg koma leikið sem þetta er líka sem verið fyrir, en þetta var bara einhvern veginn, þú veist, fundum aldrei neitt takt, þú veist, og sem sagði við áðan, þú veist, alltaf einhverstað voru á pæli, þú veist, það sem við vorum að gera núna, hvernig það getur gagnast okkur inn í næsta tímabil. Þú veist, með marga unga leikmenn og marga leikmenn stíga sem fyrstu skref eða spila stöður og vanir og okkur fannst margt á réttri leið, klálega og þú veist, við þurfum að vanda mjög vel valið hvernig þú rekrúta inn í lið en út frá hvernig fótbolta spila, hvernig gera og það breytingar sem við orðið á til dæmis varnarleik held ég að hafi, þú veist, að vara okkar mati á réttri leið, annars höfðu breytti og þannig já, ég held að Já, heldur það Annars er við lungu hættur Já, algjörlega Sko Ég meina eina almenna bröld upp sko af því að þjálfarar nú má ekki lengur segja orðið vekkferð en það er alltaf einhverja pælingar í gangi og eins og þú með ákveðnar hugsunir fyrir brjóstir fyrir næsta tímabil sko er þetta eitthvað sem að þjálfari ætti að gera? Þú tekur auðvitað við Óskari þar sem þú varst aðstoðarþjálfari og varst inn í öllu sem var í gangi en ætti þjálfari að tileinka sér að brjóta á lendi sinu og funda með þjálfarinn sem var á undan hvaða pælingar að virka, hvað gekk er þetta eitthvað sem að Já, ég meina Arnór Sveinn er þetta ennþá í teiminu hjóla og
þú veist, þú náttúrulega búin að vara með mér allt tímabilið og veit þetta upp á hárið nákvæmlega allt sem vorum að gera og hvernig við greint hlutina, þannig að þú veist, svo vitneskjar inn í félaginu saman, þú veist, fekk ég Emil Pálsinn og hefði hitt hann nokkur sinnum að funda með honum og svona fannst hann vera sömu bylgjulöndu við, þannig að ég held að svo vitneskja og þekking og kultúr og allt sem bara inn í félaginu og inn í leikmannhópnum lifir og þú veist, ég held að bara eins og sáum frá liðinu kvöld að þú veist, það var mjög jákvæð teknolófti þar Þannig að þegar Óli Skúla tekur þetta næsta ári þá er þetta Klopp-effekt Já, eitthvað svoleiðis Já, þetta er allt í stað það er bara að klára þetta Má ég spyrja þig sko vinnubröð Breiðabliks ánæður eða ósáttur með þau hvernig var staðið að brottrækstinu? Bara, þú veist, ég held að syngja rétt eða góð leið til að gera þetta og ekkert bara félagur hefur fullan rétt á að taka sínar ákvarðanir sem bara telur rétt með hagsmuni félagsins í huga þú veist, einu sem þú veist, ég er búin að vera 6 ár margir af leikmönnum búin að vera lengi þú veist, og ég ætla alls ekki að segja að vera viljandi en þú veist, það verður hægt að funda einhvern veginn þannig með aðilum að ég hefði mögulega ekki hitta leikmennina með hefði þótt vandu en það var ómögulegt og þú veist, það einu sem ég get sett út á sko. Já, klart. En þegar þú færð fréttirnar nýbúin að skrifa undir nýjan samning Íslandsmeistari, deildakeppni, Evrópu, deildabikar, meistarana varstu steinhissa? Nei, ég var það ekki. Nei. Ég var það ekki. Ég skal þið skrifa bók svona 15 árum með þetta og skal ég senda hann á þig. Já, það fæ ég eintak. Dóri er 26 ára sko, hann er ótrúlega annars að vera að skrifa bók strax sko. Hann er svo ungur og hann er strax ára Íslandsmeistari sko. Ok, áhugavert. En þá langar mig að spyrja í svona smá hnýti sem að Leifur talar sko, hvenær vissirðu eða grunaði þig að þú værir ekki að fara að vera áfram þjálfari Breiðabliks? Bara þegar fæ símtali og búðar og fund sko. Það var ekkert fyrir það? Nei, það var ekkert fyrir það. Ekki þetta væri að fara að gerast. Nei. Einu opinn bara hérna, hvernig líst þér á Ólaf Inga Skúlason, Artakaðin? Bara mjög vel, ég svo sem þekki Óla kannski bara mesta samskiptum sem 21 landsþjálfara og 19 þar á undan og þekki svo sem ekki þannig laga sem þjálfara, bara útrúlega viðkomlega náðingi, algjör toppmaður og gott mikið presens og mjög reynslu mikið sem leikmaður og bara og sko honum allsins besta. Já, hefur þú eitthvað heyrt í honum? Nei, ekki neitt. Ekki neitt. Næstu umræðarlegur, það er góðvinur þáttarins, Alfreð Finnbogason, yfirmaður knattspyrnumála Breiðablik / ráðgjafi. Mikið talað að Alfreð hafi ekki verið inn í þeirri ákvörðun að framlengja við í ágústmánuði, 14. ágúst sem við tölum áðan. Hvernig voru samskiptin á milli þín og Alfreds eftir að hann mætti þarna inn? Eru þið góðir félagar? Já, ég svo sem það er svo óendalega mikið af fólki í kringum Breiðablik, sjálfboðaliðar og stjórnarmeistrar og starfsmenn og ég svo sem held ég ætla ekki að fara að ræða eitthvað einstaka personur hér, en bara held ég bara samskipti mín við allan Breiðabliks held ég bara mjög góð og á minni hálfu mikill prinsipmaður í samskiptum og kultúr og ég er bara mjög ánægður með og sé ekkert eftir mínu samskiptum ég læt vita þegar ég er ósáttur og þú talar hreint út og já, bara þú veist svona eitt af þeim hlutum sem að ég geng frá mjög stoltur frá borði að hafa ekki gefið einhvern veginn eftir í mínu samskiptum og þú veist í svona stóru batteri og félagins og Breiðablik er alltaf mjög eðlilegt að aðeins sé ekki sammála allt þú veist og ég og Alfreð, ég og Tanja, ég og Bjarni Berg sem mestur, ég og Arnór, ég og Eyju og eitthvað, aldrei allir sammála og þá bara hlutinni talaður út og það bara, svo það er. Já, klárt, ágætlega svarað. Það er alltaf eitt að ég leiði Dóra að svara fyrir grófusögur í kvöld sko, af því að við erum alltaf að taka bara góðan tíma hlutina hérna. Það er náttúrulega eitt sem að rataði á borð fjölmiðla, það sem að var
tekið fram að Alfreð hafi haldið fund sem varðaði meistaraflokk karla á þess að hafa þjálfara meistaraflokks karla viðstæðan, Halldór Árnason hann haldið fundum fyrir allar yngri flokka þjálfara Breiðabliks rétt fyrir brottræksturinn þeirn á fundinum kynnti Alfreð nýja stefnu meistaraflokks karla á þeim fundi kom fram að þetta ætti að yngja lið og spila á fleiri ungu leikmönnum það rétt að þú varst ekki á þessum fundi og vissir ekki af honum? Það er rétt. Það er rétt. Var þetta einhver stefna sem þú varst meðvitaður um? Og búin að fá skilabóðum? Ég, þú veist, aftur, þú veist, ég get ekki verið að ræða eitthvað, einhver engamál eða samskipti. Nei, það lítur að einhver stefna. Nei, það er aldrei nokkuð tímann. Við rættum mig nýja stefnu. Nei, þú vissir ekkert af þessu? Það veit ég að því að það, þú veist, það hafa verið viðtölu annað í fjölmjölum sem við vorum talað um nýja stefnu en það aldrei að neinum tímpúti rættum mig. Nei, varstu ósáttur þeirra af þessu? Þú veist, aftur, þú veist, fólk í stóru félagi hefur mismandi skoðanir á hlutunum og ég læti í mér heyra þeir ósáttur og það hefur gæst nokkur sinnum og já, þú veist, þetta skrítið að vera að tilkynna þú veist það þjálfara sem ég búin að vinna með í mörg ár fólk sem ég þekki vel og nein, þú veist já, mér finnst skrítið að þjálfaran í 18 flokki kalla fá að vita undan mér hvernig ég var að vinna vinnunum mína. Það er áhugavert. Þú veist, mér fannst það skrítið, þú veist, en samanskjöldið léti líka bara vita af því og þú veist, það var bara tækifæri að klíra það og bara halda áfram lífið sem að, þú veist, sem bara eins og það gerist þegar eru ágreiningur, þannig að, þú veist, það er ekkert eitthvað stærra mál en mörg önnur, sko, það er bara best að tala út hlutina og halda áfram. Þú hefur auðvitað verið meira í yngreflokkastarfi en lang flestir verið bæði yfir í og síðan bara innan þess. Sko, hversu mikilvægt er samtalið milli meistaraflokksstarfara og yngreflokkastarfs? Var það til dæmis mjög virt í KR á sín tíma? Eða þegar þú varst í öðrum flokki í Stjörnunni? Já, ég held, þú veist, ég held, þú veist, já, það er alltaf, þú veist, það er mjög mikilvægt þessu góð samskipti á milli og þú veist, það er auðvitað alltaf verið að reyna að bæta það, þú veist, og þú veist, risastór hluti af allan mínu tíma fór í samskipti við yngreflokkana, fylgjast með yngreleikmunum, þeirra þróun og annað, þú veist, Emil er á það núna inn sem transition þjálfari sem er okkur brúð á milli sem að ég held að fleiri lið séu að fara ég held sér nöðsynlegt að byrja til meiri tengingu en það er mjög mikilvægt að ég báðar áttir að þetta séu góð samskipti alveg klálega og við vorum alltaf í góðu samskipti við þú veist, kannski fyrst, þú veist, aðal annar flokkur svona í þriðja flokku en já, það er auðvitað mikilvægt að þetta séu góð samskipti klárt. Ég elska hvað Dóri er faglegur, diplomatískur og það er bara svo Bjarni Ben síðan á mót okkur, sko, þetta er afar skemmtilegt að sjá og heyra þetta sko leggjum samt bara spilin á borði, leggjum búslinn á borði við tölum um hann að funda á hann ég er ekkert að tala mikið meira um 15-20 minna ræði frá Alfreð en 2 vikum setna og einum tapleik setna voru dagar þínar taldir hjá blikum Alfreð talaði þarna og svaraði fyrir þetta hafi verið 15-20 minna kynning það sem hann er að tala um þetta goal unitaði með hann frá Svíþjóð sem er áhugavert tala um að engin stefna hefur verið kynnt af fundunum sko þarna tala um að yngja upp lið og annað ég spurði áðan hvort að þú hefur verið beðin um að yngja liði sérstaklega eitthvað slíkt ég spyr bara Halldór Árnason er það í þínu verkaring sem þjálfari meistaraflokks Breiðabliks sem að vill ná árangri sem er augljóst með að við að þú ert látin fara það er árangurinn eða góður og annað er það í þínu verkaring að spila á yngri leikmönnum eða þeir leikmenni eru kannski bara ekki til taks eða eldgamla spurningin sko, þess að segja á hann, þú veist, það var og þú náður yngja liðin 4 ár, sko Já, klárt, ég meina sko, þess að segja á hann, það var markmiðið eftir 23 tímabilið að, þú veist, fara inn í undirbúrstímabil 24 setja saman lið sem getur bara svona titilinn margir samlingar en út eftir það og rekrútmentið þá væri þannig að við myndum yngja liðið þú veist, en
það er samt þannig, þú veist, meðalaldur er til dæmis, þú veist, ég nefnilega liða yngdupum meðal 4 ára, meðalaldur er samt ömulega breyta, sko. Og hún segir bara að, þú veist, meðalaldur á hverju, spiluðu mínútum, öllum hópnum, þessu spiluðu mest, þú veit bara að tala 11 leikmenn, þú veist, þá er einn mjög ungur, eða einn mjög gamall, stútar á meðatalinu, þú veist, þannig að þú ætlar raunverulega að fara að skoða þetta, þá ertu að, þú veist, nota breytu sem lýsa dreifingun á hópnum og þú veist, þar þú veist, voru við bæði, þú veist, í fyrra var hérna, þú veist, aðra einfalda breytu sem veist, lýsir samt betur miðgildi, þú veist, þá voru við meðaltal miðgildi bæði kringu 30, þú veist, nú lækkum við meðalaldur, nú lækkum miðgildi ennþá meira, þannig að við, þú veist, það var planið, og það var planið sem ég setti saman með meistarafsráði haustið 23 og þú veist, það dreymir að spila ungu leikmönnum og það er ótrúlega gaman að vinna með ungu leikmönnum og sjá það þroskast og þróast og svona, en finnst svona eins og umræðan stundum að ungi leikmenn að spila þegar ungir, þú veist, verst fyrir þá sjálfa, af því að þú færið eitthvað, þú veist, en ertu ekki maður að leggja inn vinnuna, þú veist, það bara krassar, þú lendur á vegg einhver stað, sko. Þannig að, þú veist, geggja að spila ungu leikmönnum, en þeir þurfa alltaf að vera betri leikmenn sem eru fyrir. Nema, þú setur bara saman lið sem eru bara þá ungi leikmenn, það er ekki eldri leikmenn í samkeppninni, þá eru það ungi leikmenn sem munu spila meira, en þú veist, þá er þetta bara komin eitthvað annað game, og það er, þú veist, þetta blikalið 22 sé lang yngsta lið sem unnið titilin síðustu 10 ár, það var 27,9 eða eitthvað, þú veist, svo er þetta verið og kringum 30 og frábært ef eitthvað lið brýtur þetta, en ég sé það ekki alveg, þannig að, þú veist, það sem að Breiðablik hefur gerst og við gerðum sumar, að blanda þessu saman, vera að berjast titla, berjast árangur, vera með kjarn af eldri leikmönnum og svo unga leikmönnum milli er Ég held að það sé draumasta fyrir öll lið, þið tala ekki um það þegar þau eru með 6, 7, 8 uppalda leikmenn eins og Breiðablik getur í krafti bara mjög öflugs unglingastarfs, þannig að ég held að ekki fyrir einhvern gamall leikmann og heldur ekki spila þenni gamall eða lifa fórnum fræð, þú veist, við erum bara besta lið sem að einhvern veginn besta dýnamikinni, en svo er þetta þannig og svo, þú veist, þetta unga efnilega leikmann þáttu að koma þeim fyrir og setja mínútur hér og þar og leikmann þroskast og þróast, en að leikmann spila að þeir ungir, þú veist, ég held að þetta er vest fyrir þá sjálfa því miður. Já, hjartalega samanlega. Sorry ég verið að hamra þér innan, Dóri, en sko þú talar að samskiptin hafi bara almennt verið góð við alla starfsmenn Blika, komst til okkar í janúar og þá spurðum við út í hlutverk Alfred Finnbogasonar sem var þá ráðin sem einhver ráðgjafi, maður ekki tala yfirmaður kraftspyrnumála, ég ætla bara að spyrja hvernig voru samskiptin ykkar á milli, voru þau bara góð eða voru þau góð? Voru þau ekki að ræða þetta? Jú, en fannst þér kannski verkaskiptingin, ég bara spyrja á því að við ræddum líka og það hefur margóft verið rætt eins og þegar Óli Kristjáns var, þegar þú og Óskar voru saman, þarf kannski að strúkturera betur bara hlutverk, ekkert endilega að tala um Breiðablik núna, bara hvað yfirmaður kraftspyrnumála gerir á Íslandi eða? Já, ég held að Breiðablikur náttúrulega ekki verið með yfirmaður kraftspyrnumála síðan Óli Kristjáns var og þú veist, og var ekki fyrir það heldur, mörglið fann að taka þetta inn og mörglega stað sem er komið til að vera í flestum félögum og ég bara, þú veist, ég átti mikið á það hvort að Breiðablik sé þeirri vinnu að leita þessum aðalega hvað, ég bara þekki það ekki, en þú veist, ég bara sagði á hann, ég ætla ekki að fara að ræða einhverja einstakar starfsmenn, stjórnarmenn aðalega, það er bara, þú veist, það er ekkert eðla margir sem koma að starfinu og já. Já, klárt, til að slúta þessu, áður fyrir næsta lið, Leifur kom inn á þetta innganginum, Íslamestari, deildakeppni í Evrópu, deildabikar, meistarana, hversu ósáttur ertu út í Breiðablik að hafa látið þið fara eða reynir að sýna þið skilning eða hvernig horfir þetta við þér? Ég bara
raunverulega geng bara mjög stoltur frá þessu, þú veist, Sagan, Breiðablik tekur ákvarðanir með með velferð félagsins huga og þú veist, ég bara virðingu fyrir því þú veist, ég hef ekki tjekka á því en svona ég voru að hugsa þetta eitthvað bara áðan, þú veist ég veit ekki hvað þjálfari fastur á þessi þjálfari hefur verið styttin ég í starfi þú veist, það var alltaf komið Gummi Ben tók við Óla, Mílos komið inn og eitthvað svona ég held ég alveg þessu 20 eitthvað ár ungtinn í fyrstdeildinni sem að þjálfari sem ráðin var skemur í starfi en ég þú veist, þú taldir upp titlana þú veist, fyrsta starfið mitt tek við þessu 39 ára þú veist, geti ekki lappa stoltari frá þessu skilur, það er bara þannig og þú veist já, ég nýju titlar sem Breiðablik unnið Óli Kristjáns deild og bikar Sigursæsti þjálfarinn mögulega Óskar vinnur deild meistarana og tryggir í þáttöku í Evrópu ég bæti við deild og bikar sem þú veist bara þetta er 30% titlum Breiðabliks á þessu 1,5 ári Við þurfum að tellja þetta. Það þarf eiginlega að tellja þetta þegar þú veist, það er bara þannig. Þetta er ekki KR, sorry. Ég alls ekki lítu Breiðablik þetta er bara staðan. Já, ég veit það. Þetta voru 4 titlar þegar við komum inn, 2 deildabikar og deildabikar. Þannig að ég er stoltur af því og það var bara, þú veist, markmið mitt var að búa til dynasty. Það var allt til alls og er allt til alls og þú veist, þess að segja, þú veist, förum við úrstöðu ekki í líka, þú veist, deildabikar meistarana, þú veist, í líka öllum æfingamótum sem við tökum þátt, við vinnum þetta allt og það er bara hluti að búa til eitthvað svona winning mentality, það skiptir bara máli, þú veist, það er bara titil í boði, einhver úrslitaleikur, þó þessi janúar eða, þú veist, apríl eða whatever, þú veist, við erum bara mættið til að vinna og, þú veist, það var svona mindset sem ég vildi setja inn og þú veist, það er ekki hægt að vinna allt. Nei. Það er sannlega hægt, þú veist, það gengur sjaldnast. Já. Það er mikið að það gekk. Ég held að á þessu stutta tíma hafi verið þessi kapli, þú veist, frá Engtján, þú veist, ég veit það ekki, byrjun ágúst og út september verið kála bara lélugur, þú veist, og fyrsta brekkan. Og það er, þú veist, þetta er bara réttur þeirra að finna leiður út úr henni, sko. Já, klárt. Og ég sem bliki nummer 1 ég ætla bara að segja Halldór Árnason takk fyrir allt. Já. Ég held við sjáum hann aftur. Já. Ég ætla rétt að vona það. Já, ég vona Sigursælsti þjálfari Sögublika. Komið KR einn daginn, en takk fyrir þetta, Birkir Seljan. Seljan. Kaldi ljúft niður maður. Ég ætla bara að pissa, halda fram með þáttinn. Þú veist að þetta í Birkir Seljan hérna, alvöru stjörnublaðamaður. Ekki búin að spyrja með þessu. Ég er að reyna að grilla hérna, Jesús. Þetta var alvöru. En við erum með Orka náttúrunnar með heimilsamagnið og náttúra Íslands er það dýrmættast sem við eigum, er eitthvað sem Orka náttúrunnar þreytist ekki á að minna á og þeir nýta hugvit sitt til þess að beisla orkuðunar og framleiða úr heitt vatn og rafmagna ábyrgan máta. Þetta er búin að vera lengi að og traustu vörumerki, en svo erum við einnig með jólagjöfin í ár fyrir fótboltakrakka. Dóri, hefurðu verslað við happatreyjur? Nei, ekki ennþá. Nei. Og 8 inni, það er sko, ef þú átt einhverja gríslinga á aldrinum ef að segja 3 til 60 þá er þetta gjöfin í ár, happatreyjur og fást í betri verslunum ásamt því að fást á netinu. Síðast fekk ég trapsanspor og get ekki beðið eftir að sjá hvað ég fæ í ár og hvað síðan mínir nánustu fá. En sko, ef við skoðum leikmannastefnuna, eins og komum inn á áðan, þá sækir Gumma Magg, Tobias Thomsen, Damir Múminovic. Sko, átt að taka KR á þetta og breyta þessu í öllu heimilið, bara, aftur, var það? Vorum að ræða á hann. Lækkuðum meðalaldurinn 4 ár. Já, hér það, sko. Sko, þú veist, það er alltaf bara sagt það, þú veist, að Damir fer til Asíu, þá ætlum við að sækja Hafsend og og sem var ekki gert
glugginn, sumarglugginn var síðasti gluggi á Íslandi fram í febrúar. Þannig að liðið sem klára þann glugga bara liðið sem var að spila alla Evrópu og okkur leið bara þyrftum hafsend, klála Ásgeir Helgi að vera meiddur aðeins og þannig að það var ljóst þannig að þegar við fundum ekki hafsend annars staðar þá náttúrulega, og Damir var laus þannig að það beinast við að taka Damir og held að það hafi bara hárrétt ákvörðun Gummi mjög ánægður með Gumma og hann kom með mikinn kraft og mikla fagmennsku og reynslu inn í liði en hann var auðvitað ekki fenginn til að spila kannski 90 mínútur alla leiki en þegar Gummi kemur þá Tóbías mjög þreyttur andlega og líkamlega búinn að spila þetta í 13 mánuði og svo hvíld Kristofur Ingi var meiddur og við hugsaðum ef að Tóbías við náum ekki einhvern veginn að krest út nokkra mánuði og Tóbías viðbót og Kristofur ekki heill þá eru aftur sentralausir og þannig Gummi spila lítið á fram þeir eru tilbúin að lána þannig að þetta var bara vinn fyrir báða og Gummi gerði vel og svo eru mínúturnar ekkert brjálast margar þetta var bara Tóbías heill og Kristofur kemur tilbaka þannig að þetta var svona kannski bara til að tryggja það að vera með aðeins meiri breidd út Evrópu. Skilur það þessi kaup, Gummi Magg ég tekja ekki neitt, það er örugglega algjör kongur en skilur það að þetta hafi stuðað einhverja stundum með blika, þessi kaup eða lánaði eitthvað sem þetta var veit ekki alveg hvað, þú stundum sem að blika hvað þannig Kristofur Ingi meiddur þetta síðast ekki klukkas Kristofur Ingi meiddur Tóbías búinn að spila í 13 mánuði og hann helviti þreyttur og þetta síðast þetta klukkas klukkinn opnar aftur í febrúar okkur býðist að var Gumma láni og verða þá mögulega með einhvern sem getur létt álæðið af Tóbías og Kristofur ég held að getur rosa margir leikmenn sem voru klárir að koma í þetta hlutverk og eins og sagði hérna áðan að Gummi kom bara með ótrúlega margt inn í klefan og völlin sem að sem vorum bara ekki að finna annan í þetta hlutverk þannig að ég skil alveg skilja það að stuða einhvern En manstu þegar ég spurði þegar þú komst til okkar í janúar síðast geðveiku þáttu bæði í þriðja sinn ætla ég að segja það bara hlusti á þann þátt þegar þar fóruði yfir helvítis mekka þegar ég spurði erum við mögulega að fara að sækja bara eitthvað gamlan Dana korter fyrir tíðanbil vorum við í vinna á kannski líka bara í ár eða þú veist, að ég veit við erum að tala með yngja lið og annað þú veist þeir sem fara Damir, Arnór Sveinn Alsted Helgi, Ólafur Sínsson Benjamin Stokka Patrik Jóhansson þokkalegustu leikmenn mjög reynslumiklir og við tökum inn Ágúst Óra, Ólaf Val Valgi Valgeirsson Anton Lóa fáum Ásgeir Helga tilbaka tökum Gabriel Snæ inn í stærra hlutverk þetta tölur breyting og liði klárt og ég var alltaf þar að vilja sækja proven center og við vorum að renna rassir með þetta Tóbías dettur bara upp í hendurinn okkur eftir mót og sem var frábært úr því sem komið var en þú ert að sækja markaskorara sennilega til skamstíma hvort það 26 ára 30 ára við ætlum að vinna mótið hvort þú kallaði að við ná eða eitthvað annað en þannig að ég pæli ekki svona mikið aldrei þú ert ekki með aldursfólk ef að leikmenn eru fitt að leggja svo mikið að vinnu passin í liði þá bara ég er alveg saman hversu 19 ára eða 34 ára klart auðvitað meðferðin á Dami núna nýlega ekki hvort það voru aldursfordómar eða eitthvað annað mér langaði að spyrja það út í samt Höskuldur það var opinbert að Brann voru að dara við hann og þetta er herra Breiðablik var það eitthvað samtal sem að þú tókst við Höskuld? Já, ég veist auðvitað gerði það og ræddi við hann ég svona
á einhverjum ástæðum þá vissi ég ekkert af þessu og ég bara kemst það fyrir tilvílun að þetta sé í gangi sem að, þú veist, mér þótti svona kannski svolítið sérstakt en þetta kemstu við yfirbúrið þá, átti ég mjög góð samtölu við Högga og veistu, þetta bara bara herra Breiðablik og ekkert eðlilega gott andlit fyrir ekki bara félagið og deildina og bara leikmaður sem var okkur mikilvægur og dýrmætur og bara þú veist bara var mjög mikilvægt fyrir okkur að halda honum. Svolítið einu annað Sorry, en var hann ekki svektur að fá ekki múfið það? Ég átti mikið á því, hann auðvitað bara svo sem auðvitað bara með rekstur og þarna á leiðinni eignast fyrsta barn og ýmislegt í gangi hérna líka þannig að þetta var mál sem kom upp hratt og var afgreitt hratt og ekkert sem held ég satt í honum að þetta sem ekki svarar fyrir hann en ekkert sem við ræddum svo aftur. Já, klart. Sko, þessi leikmann sem við nefndum Anton Logi, Óli Valur, Valgeir Valgeirs, Ágúst Orri allt leikmenn með svakalega hátt þak og við sáum það bara í dag Ágúst Orri, hvers megnugur hann er Gæði þegar þú tekur svona marga efnilega gaura þá kannski vonast til þess að fá eitt alvöru breakout það sem að einn af þessum gaurum bara tekur yfir það raungerist ekki í ár eða hvað? Nei, þú veist Anton Logi, þú veist, átti frammerstöður sem að bara er okkur leveli sem bara ég hef ekkert séð, þú veist, það er stórkostlegur maður en hann auðvitað kemur þú veist, spila fyrstu leikinn á miðjunni sem ætlum að spila honum svo einhvern veginn út af meðslum þú veist, ekki með Andra Jóman Davíð og Kitta Jóns alla midda, þú veist spila hann eitthvað leiki bakverði, þú veist, hann spilar eitthvað leiki hafsend, svo kemur aftur á miðjuna, þá meðist hann sjálfur er frá nárameðsli í að vera 2,5 mánuð, svo fyrir hann á axlalið 3 sinnum þannig að hans, þú veist, vombriða hann meiði svona mikið því að gæðinni sem drengur eru svakaleg og þú veist, það sem var mest svekkjandi við leik Postnanleikin út er að hann var búinn að taka yfir hann hann sagði bara komið boltan og skal sjá þetta og þeir eru ekkert við hann og þannig að þú veist, hann var góður Valgeir var frábær Valgeir er búinn að spila verið fallbrot í B-deildinni í Svíþjóð, þú veist, spila þú veist, svona hefðbundin bakverð einhvern veginn út í bakverð upp og niður línuna þú veist, bannatak áður þú veist, spila þetta miðjunni í yngri flokkum og þú veist, ég trú hann geti gert það, þú veist, hann tekur einhvern veginn þessa indregnu stöðu sem er ekkert auðvelt að spila þú veist, gerði hann einhvern veginn sem aldrei gert áður aldrei gert annað og þú veist Valgeir átti marga stórkostlega leiki þú veist Ágúst Orri heilt yfir virkilega góður þú veist, þetta ungur, 1 mark í deild, fleiri í Evrópu þú veist, marki bikar en hann, þú veist, þetta miðjuma sem að við færum á kantinn við marga eiginlega auðvitað til að spila þar og ótrúlega fljótur árað en þetta bara 19 ára kemur til eitthvað 20 og það liður tímabilið hans fyrst alveg tímabilið mestralóki þú veist, jú, það hefði geðvægt hann að skora 10 mörk en heilt yfir mjög jákvæða framræðstöru honum kemur ekki óvart að hann verið seldur út Sáum það bara í kvöld hvað er góður og verðinni, þú veist, á móti öllum liðum sem spila á móti var ekki aðtekli og frábærleik maður þú veist ég sagði áðan, Óli Valur byrjaði frábærlega þú veist hægri bakurur spila síðan falska 9 allt undirbúðstímabili sem fyrsta leikur deild fyrir vinstri kantinn sem er svona stað sem við vildum fá hann í, þú veist, hann átti hann byrjaði tímabili vel og þú veist, átti marga góða frammistöður hann var algjör lykilmaður í varnarleik og hvernig við pressuðum þú veist, ég áttum á að það er ekki kannski það sem að fólk er að pæla í stúkunni hvernig þú sjálft og kórar menninni í pressu og lokar á menn en þú veist, við setjum mikla ábyrgð á hann og sem mögulega hefta hann eitthvað leiti sóknarlega og þú veist, mér fannst á köflum fá ósækjanda gagnrýni og þú veist ég mjög miklu trú Óla, ég held að hann eftir að ná mjög langt að vera frábæra leikmann en eiginleika sem fáir hafa og auðvitað með að fara fram hjá mönnum mjög áræðin
og jú, ég hef tekið báður raðið mörgum og lagt upp, þá verið svona báður líka fararnir en ég bara mjög ánægð með að þessi stráka. Já. Mjög gott. Þessi strákar eiga sannarlega framtíðina fyrir sér, en það er akkurat næstu liður, það er framtíðina, það er framtíðin þín. Þessi liður í búið Dynout og ef þið kíkir á jólahlaðbúr.is þá leiðir það ekkurinn á Dynout og þar sjáu þið hvað veitingastæðir eru með jólamatseðil. Ef þið eru í gýr fyrir hreindi grillmarkan hann? Jú, hann að sjálfsögðu þarna og ásamt fleiri góðum, ótrúlegt úrval á Dynout og líka í jólagjöfuna. Rafrængjafabrif. Rétt, en sko framtíðin þú ert auðvitað í til hamingju í starf, við erum búin að koma til hamingju. Já, skrítinni stöðu sko, stöðu sem ekki margir þjálfarar á Íslandi lendi í, þú veist, eftir svona verið biti með bara ótrúlegan starfslokasamning sko. Ótrúlega sífi líka, ég ætla hann frekar að segja. Já, nei, líka það bara standa sig vel og hérna næsta gig lítur að bara að hljóta að vera nokkur aðeins að bera viðirnar í því bara í þessum tölu orðum og mun bara koma meira af því sko. Hvað er Dóri Árnason að hugsa núna? Ég naut þess að vera í frí með fjölskyldinni eftir tímabil sem við höfum gert síðustu ár en þú veist, hausinn einhvern veginn bara út allt alltaf, það var mjög gott þú veist, og sama eftir að koma heim einhvern veginn geta bara þú veist, mikið frelsi og ég ætla að njóta þess eitthvað áfram þú veist, þú okkur eins að degi skilur með einhverja pælingar, einhverja æfingu sem langar að gera það, einhverja, breyta einhverju pressu einhvern veginn og mér langar út af öll en ég ætla ekki að gera það alveg strax, ég ætla að njóta þess aðeins að geta, þú veist sint vinnum og fjölskyldu og því sem hefur setið á hakanum, við höfum vona á þriðja barni í janúar og bara að gefa fjölskyldunni allan tíma næstu vikur og svo bara sé til ég liggur ekkert stórkostlega á og það bara verður að koma í ljós hvað verður næst. Já. Sko, mér finnst alltaf áhugavert með þjálfarastörfin. Það er svo svakalega stutt á milli þess að vera kóngurinn, gera F11 földum Íslandsmeisturum og síðan ertu bara komin í fylki og það eru þakkirnar og ég veit ekki hvað, eða þú ert komin í þriðju deildin í Danmörku eða og nú sjáum við reyndar okkar besta mann vera að reiða brautina með Brann kóngin og já, skapa kannski fordæmi sem að fleiri íslenski þjálfarar geta leikið eftir, sko, en mér langar að spyrja þig hvað þyrfti að bjóða þér heillandi tilboð til þess að þú myndir rífa fjölskyldur upp með rótum, þriðaband á leiðinni og haldi í Víking. Ég kannski bara stillum þessu þannig upp að ég ætla að bjóða þér starf sem aðalþjálfari annars stillaliðs í Danmörku og það er bara í Skandinavíu. Nei, það er Danmörku og það er ekki í Kaupmannahöfn, það er einhvers staðar svona 4 tíma frá Sjálandi. Ömurlegur bær. Ég veit það ekki maður, þú veist. Ertu með umba? Nei, þú laus. Ég laus, já. Ég get sér þig allan daginn, sko. Já, þú veist, ég myndi alltaf, þú veist, alltaf skoða það að fara út ef það var eitthvað mjög spennandi. En þú veist, eins og nefnilega sjálfur, að þú veist, það er ekkert grín, þú veist, að fara með 5 manna fjölskyldu bara og þú veist, í staðar sem veist ég hvort það verði 1 mánuður eða 2 ár eða þú veist, einhvers staðar á milli, þannig að það er alltaf að skoða vel en þú veist, ég er opinn fyrir öllu og þú veist, Íslandi eða útlöndi eða eitthvað, þú veist, ég er svo heppinn að þessi meistaraflokksstörf sem ég hef verið í, þú veist, að KVF fyrst, sem þú veist, KVF, við vorum svona í lengjudeildinni, sko. Já, gleymist. Það var alveg projekt, Gróttuverkefni var alveg projekt og Breiðabliksverkefni, þú veist, þetta er allt verið mjög spennandi uppbyggingaverkefni og einhvern veginn svona, já, mjög skýrt einhvern veginn, já, hvert við vilja fara með þessi verkefni, þannig að, þú veist, mér langar ekki að fara bara hvað sem mér langar að velja vel og það sé rétt og þú veist, hvort það verið innanlands eða utan þetta. Já, það er eitthvað sem hefur verið mjög heillandi. Já. Þetta er þetta merkilegt sem þú segir. Ef við tökum KVF og Gróttu, sko, þetta eru lið sem að, sko, eru bara á einhverjum allt öðrum stað en þau ættu að vera þegar þú ert við liðið þarna, eða við stjórnvölin. Sko, og dæmi það hvað hlutinni geta breyst hratt og það er á Íslandi, en sko, já, þannig að það kitlar alveg kannski að taka við einhverju projekti erlendis þó að sé ekkert í efstu deild kósingik að því að kraftaverkin geta
gerst og þú eru orðið vitnaðinn. Þú vilt ekki eðla mikið losna mig. Ég vil bara sjá þig Drullaður blómstra. Nei, já, ég vil bara sjá þig. Við þurfum bara fleiri Freysa. Þú eru allar burðu til. Já, ég, þú veist, þeir íslensku þjálfar sem að fara út, þú veist, það hefur verið hark oft, þú veist, og Freyr sannarlega búin að vinna sér inn, bara með frábæri framistöðu, þú veist, á þeim stöðum sem hann hefur á, ég hefur komin í brandgigið og þannig að, þú veist, hvort að sé einhverja hringja frá útlöndum á morgun með projekt, ég veit ekki hvort sé var að gerast, en ég veist, ég myndi alltaf skoða allt, þú veist, ég þarf að vinna einhvers staðar og ég þarf að fá útrás fyrir allar þar hugmyndir sem ég með einhvern en ég veist, ég væri, þú veist, já, ég held ég mig heppin með verkefni sem ég tekið þátt í hinga til á ferlinum, þetta hefur verið mikið success þetta og svona einhvern veginn projektverkefni. Já, sko, við erum alltaf óskuðum til ángi með nýja starfið þannig byrjum þáttar ég verð satt að spyrja, við erum með því þarna Dóttar Fútbol alltaf bara fullirt í morgun að vera að taka við þessu starfi þú búin að vera aðalþjálfari og þú varst Íslandsmeistari í fyrra 2004, sko, það er 2005 núna þú getur ekki verið aðstoðarþjálfari núna þú ert alpha male Ég ætla bara aðdur maður í golfi þannig að það er bara einu sem ég er að gera núna þú veist, svo bara, þú veist, kemur Ekki endilega tala KR, ég er bara að tala almennt Já, þú veist veit það ekki, þú veist, ég er ekkert, þú veist, góður fyrir eitthvað, ég minna, þú veist, efstættið og Íslandi eru 12 lið, sko Ég veit það, þetta er og einna þú veist, það er kannski öðru svolítið Skandinavíð, þú veist, með, þú veist löndin í kringu þig, fleiri lið í deildunum og allt þetta, kannski aðeins fleiri möguleikar þannig að það, þú veist, það er ekkert að sitja hérna og útiloka, þú veist, einhverja deildir eða lið eða störf, en ég raunverulega bara í núinu núna og, þú veist, mitt plan, þú veist, næri ekki lengur bara hvað ég ætla að gera á morgun og það er mikið frelsi í því, sko. Já, klart. Mjög gott, við ætlum þá bara að fara okkur, sko, þú vilt taka þetta magg umræðan á vendalega eftir. Já, ertu bara að stela handrið af mér, en ég þarf að skoða þetta aðeins. Ég er endi, en Abró, af hverju Abró? Já, góð spurning. Já, þeir eru þetta með einfalda en áhrifaríka hugmyndafræði. Rétt. Þeir trúa ekki á byrgjalæsinguna og þú ættir ekki að gera það heldur. Nei, Fyrirtæki ekki læsa þinni. Nei, frjálst til að velja listina sem að henta best og sem hún er í skíinu á einu innviðu með að blönda á hvoru tveggja. Og Abró þetta í samstarfi við Amazon Web Services. Það er nú ekki lítill gæðastimpill sá, sko. Ný. Og gott er ekki bara framúrskarandi fyrirtæki Creditinfo líka, það kemur 0 óvart, en sko já, þetta, sko Höddimag hérna, við verðum að taka hana umræðli Heimild, Höddimag Já, KR lék dómstagsfótbolta sem var bara ávísun á fall úr bestu deild karla Já eða nei? Það mátt svara Nei, alls ekki, alls ekki Kom þér óvart hvað KR voru lélegir í ár? Það voru ekki lélegir en þau voru djarfir voru úrslitaleika að falla Já, ég veist, árangurum varu þetta þú veist, slakar en KR á einhvern veginn svona á að venjast en þú veist, fótboltinn á köflum var þetta stór skemmtilegur og þú veist, að byrjaði vel og stjórnum mitt í þessu en þú veist, þetta er bara þessi leikstildmenn eru óvanir að sjá einna heima en þú veist lið eru töluvert djarfari enn á Íslandi víða í heiminum sko þannig að það er mjög gaman að bæði að horfa á KR og spila við þá Já það þurfa ákveðni stjórnarmenn knattspyrnudeild að fara á námskeið í skynsemi og mannustjórnum sammála þetta þar Sorry, aftur Það þurfa ákveðni stjórnarmenn knattspyrnudeilda, hann er að tala um þá sem þessi stjórnarmenn sem er að reka þessar þjálfari eins og þig að fara á námskeið í skynsemi og mannustjórnum bara hvernig á að kveðja fólk Stutt eftir val líka Já, hann er dálítið að hnýti að val skoðun sko Ok, nú ertu atvinnulaus þannig að þú mátt segja eins og vilt nú ertu bara sérfræðingurinn okkar finnst þið skrítið að varulega túfa fara? Þess að maður veit aldrei fórsendunar en þú veist að mínum mati að vera í öðru seti í deild og bikar er alltaf góður árangur þú veist, það er bara eitt lið sem vinnur mótið það eru 6 sem ætluðu að gera allavega, þú veist, ef ekki fleiri
og þú veist, þetta skilji það og svekkilse að tapa sem byggjurstæðarleik en þú veist, út frá úrslitum út frá niðurstöðu já, skrítið, hvað gerst baka tjöldin veit ég ekkert Nei. og veit ekkert út frá fórsendum ákvörðunum tekin en svona út af því, já, þá fannst ég að skrítið ef við horfum á mitt tíðanbil og kannski þegar þú vissir að titillinn væri að fara frá Blikum ok, ég ætla bara að spyrja það bara hreint út hvort það eru meiri áhyggjur af Val eða Víking bara þegar tímabilið var í gangi hverju varst að keppa, ef þetta veit ég varst að keppa bæði í lið, en skilur góð við þetta er auðvelt núna já, ég skal bara vera heiðalur, mér leiði eins og erum að keppa Víking já. og það var einhvern veginn mín tilfinning og ég veit ekki hvað sem er mitt tímabil að titillinn var farin, hvað það eru ég bara spyrja bara hreint út bara hverju voru þínir kompetitors já, ég meina þú veist já, mér leið eftir leikin í Víkinni í 21. umferð eins og við vorum að keppa Víking titillinn já, mjög gott er Þorlákur Árnason þjálfari ársins? Nei, Sölvi Geir Ottesen og það er næst spurning, af hverju eru þið Víkingar Íslandsmeistarar? Þeir voru með besta lið Af hverju reyndir ekki að segja Gylfa Þór Sigurðsson? Ég held að Gylfa aldrei var að fara neitt annað en Víking, það er mín tilfinning og þeir gerðu gríðarlega vel í að sækja hann og svona þau eru upp í staðið þegar held ég að hann hafi kannski Ásand Valdimar verið besti leikmaður mótsins Já Biðið aftur að setja sérfræðingargleraugun á þig er besta deildin íslensku fótbolti á réttri leið? Út frá hvaða gleraugun þú horfir á það þú veist þetta margir sem að trúa því og vilja engja deildina upp en þú veist ég held að við þurfum átt okkur á að ungu leikmennir okkar bestu vilja komast út ungir og gera það nánast allir áður en að fara í meistaraflokk við erum ansi neðal í fæðikjöðinni við getum ekki sótt unga leikmenn neitt nema yngri flokkan okkar því að efnari ungir leikmenn erlendis kom ekki til Íslands þannig að ég held að svona einhver svona ótrúlega rómantísk hugsun við getum rosalega unga deild en samt verið samkemsæfir í Evrópu heldur sé verið erfitt þannig að ég, þú veist þetta var svo opin spurning sko en þú veist, ég veit það ekki það er einhver lið verist vera bara þeirri vegferð að vinna titilinn og bara sem titilinn númeru 8 og passa að vera alltaf í Evrópu, góðslandi í Evrópu aðrir er alltaf að fara að yngja upp og þú veist, kannski bara fínt að lið fara aðeins að identifæða sig en það er líka mikilvægt að það sé þá mjög skýrt hvað þú ert af því að þú veist, það er erfitt að vera bæði Klart Það maður færa okkur aðeins í landsliði stutt byrjum á öðru sko, auðvitað með Sjöstrand og það er 20% afsláttur á öllum kaffivélum núna Sælar Ég sko, dett stundum inn á heimasíðuna hjá þeim og ég hef ekki oft séð afslátt hjá þeim ef þá nokkuð tíman. Það er eðlilega þetta er bara þannig vörur þannig að ef þið viljið tryggja ykkur forláta kaffivél, hvort sem það er í jólapakkan eða til einkanota, þá á þetta tækifæri núna og svo þetta fyrirtækja áskriftin bara ef þið viljið stuðla góðum starfsanda í vinni, þá viltu vera með gott kaffi. Sjöstrand er bæði gott og umhverfisvænt. En svo er það nýju vinur okkar. Birkir, og bestu vinur Dóra. Duglegur að nýta þér þá. Það eru Blush. Er það satt, Dóri, hjá Birki að þú verður duglegur að versla við Blush-arana? Hann var alltaf að tala um það fyrir þátt. Já, þetta er ekki svaravert, segir hann. Nei, hann hristir hausinn. Já, ég finnst að vera duglegur að versla upp á síkastið, Lust og Luxury settið frá Womanizer. Já. Það er vissilega verið konunar, en það er mikið að köllum að hlusta. Þetta er gjöf í undir jólatrið. Það hefur allavega ekki mikla káttinn á mínu heimili. Já, ok, kannski ekki undir jólatrið, undir kottan kannski. Já, undir kottan frekar, saman að því. En Blush auðvitað gera þetta vel og búin að breyta þessum leik. Já, heldur betur. En sko, Dóri, kannski, við skulum ekki einu svona hafa þetta lið. Þetta er bara einföld spurning. Ertu Goal Unit kall eða PPTA? Ef við förum aðeins í tölfræðina. Já, nú ertu farin að nefna alls ímis hugtök sem að menn er hent fram í íslensku fótbolta. Þú veist, ég veit ekkert Goal Unit, sko. Þú veist, það er engar upplýsingur að fá það á netinu og þú veist, ég bara
áttum ekki á ráðgjöfa fyrirtæki heldur sem einhver íslensk félög hafa verið í sambandi við og það frá því ég kom inn í meistaraflokksþjálfun eða bara að vera þjálfa í KR í öðrum loknum og kringum KR og svo Gróttu og svo fyrir Stjörnuna og fyrir Stjörnu undan og Gróttu og Breiðablik, það alltaf einhver ráðgjöfa fyrirtæki sem ætla að segja okkur hvernig að gera þetta en það ekkert á þessu fyrirtæki sem skilur hvernig íslensku fótbolti virkar. Þetta stór undarlegt, félagin ekki með eigendur risastórar, ekki akademíur heldur yngri flokka og við pössum ekki inn í Excel-skjölin hjá þessum ágætu ráðgjöfum þannig ég held að það væri alltaf mjög erfitt að láta einhverja erlenda ráðgjöfa að stýra íslensku félögunum og ég haldi að væri þekking innanúrs í liðunum bara til að skapa sína eigin stefnu en ég þekki ekki nógu vel einhvers staðar heyrði að Goal Unit væri ráðleggja íslensku félögum að þyrfti að selja unga leikmenn á dýrari, fá meira fyrir það við blikarum og ég skil það vel ég held að allir sem selja eitthvað vilja fá meira fyrir það en ég held að það er bara fótboltis annars það bara til eitthvað sem heitir markaðsvirði þú borgar, þú fengir ákveð mikið fyrir vörunaðina og þú beður of mikið og bara fara með eitthvað annað og fótbolt ekkert öðruvísi þetta myndu helst vilja fá 20-100 milljónir fyrir alla leikmenn en það ekki þannig og þú getur ekki einn bara ákveðið það ég ætla að fá meira. En akkur getur við ekki krafist bara sama verðs fyrir einhvern leikmann sem að koma frá Svíþjóð og Íslandi þó að hann sé í sama geðflokki kannski? Já, frábær spurning. Spili verið deild? Já, það eitt og það þetta flestir ungi leikmenn sem íslenskir selja út eru langflestir held ég uppaldir í félaginu sem að selja það út eða koma ungir frítt frá öðru íslensku félagi út í heimi út kannski 19 ára toppleikmenni í stórum klúbbi sem kannski keyptur þá 16 ára frá öðru félagi fyrir háar fjárhæðir háum launum í 3 ár í risaklúbbi stórt heimi kringu liðið og mikil kostnaður sem því fylgir æfa 2 ára dag borða 2 ára dag mikil peningur sem búið að setja í leikmannin og við ætlum að bera það saman við leikmann í Íslandi sem búin að borga æfingagjöld síðan var 5 ára, þá er 18 ára hátt í 2 milljónir erum búin að greiða fyrir að fá að æfa í Íslandi með einn aðþjálfari í fullu starfi og aðstofþjálfari í hálfu starfi kannski búin að samningi 1 ár fá takaskó og bónusa þetta er bara ekki að sama við getum bara ekki sagt til við viljum fá jafn mikið og það er bara tölvöld meira sem býr að baki og eins og nefnir styrkja ekki deildarinnar þetta skiptir miklu máli og eiginlega eini vettvangur sem við höfum þar fyrir ungu leikmenn okkar Evrópukeppni deildar og riðlakeppni eins og Gísli Gotti sýndi í fyrra tekur stórt múf og hann hefði ekki fengið það ef hann hefði ekki spilað í deildakeppni Evrópu þannig að þetta er ekki alveg svona einfalt þú getur ekki sagt bara að nonnið borgaði 2 milljónir æfingagjöld út 18 ára og svo bara ætla að selja það eins og sænskan atvinnumann þetta er bara ekki þannig þó þið langi Nei, þó þið langi og en eins og ég held við bara gert vel að selja út mikið af leikmönnum og ungir leikmenn íslenskir leikmenn hafa gert vel erlendis og það kannski með tíð og tíma verður til þess að verðgildi íslenskir leikmenn að hækki en þetta er ekki svona einfalt Nei, þetta síðasta liðin bæði fyrir rittarspurningar sem ekki nema 17.000 talsins. Hrönnustinn. Já, ég ætla að viðkjanna núna góðfúslega að ég bara að stela úr handritinu okkar sem við tókum við heimi af því að mér svo fárlega áhugavert og ég veit að Halldór mikill áhugamaður þetta og við tölum þetta þegar kom til okkar síðast. Heimir látið fara frá FH út af að það ýmsir tölfræði þættir sem að yfirstjórn FH var ekki ánað með. Við ætlum ekki að biðja Halldór að útskýra það en þetta er bara svona meira almenn umræða tölfræði á Íslandi. Davíð Sveir, þetta snýst að tölfræðan okkar hefur kannski ekki alveg verið að þróast í rétt átt. Því var metið að það var rétt skrif að skipta aðalþjálfara. Talar sendingatölfræði, fram á við, pressutölur og fleiri þættir. Sko, Halldór Árnason, ég ætla bara að spyrja það sem almenna þjálfara. Eru menn að
of tölfræða tala eitthvað sem kannski menn hafa ekki hugmyndum ég, þú veist, svo sem áttum ekki ákvöndum menn nota tölfræði en það þú veist, ég skil það alveg að svona hinn almenni fótboltaáhugamaður ekki að setja sig djúpt inn í tölfræði, þú veist, það einhverju svona sem að telja sig svona einhver leiti þekkja XG, þú veist, samt að takmarkuðu leiti, ég held að engin þjálfari sem að tekur eitthvað hrátt XG og vinnur mikið með það, þetta er miklu flóknara þú veist, þú erum meðfram að kasta fram tölum svo PPDA og eins og það sé einhver heilagur mælikvarði á pressu sem það er bara alls ekki og er ótrúlega almennt og þú veist, gefur vísbendingar en ekki mikið meina það og svona, já, þetta er svona þú veist ég held að menn séu misnota tölfræði svo í fjölmiðlaumræðum XG þú veist, XG í stökum leikjum þú veist yfirleitt segir mjög lítið yfirleitt XG yfir heilt tímabil og svo XG á móti þú veist, það getur sýnt þér eitthvað munstur það er yfirleitt ekki tilviljun í því en þú veist og svo þú talar menn X-points það er eitthvað sem að fjölmiðlar nota sem er sérst X-points er þannig að í hverjum einasta leik þá ert þú með eitthvað XG og anstæðingur með eitthvað XG og þú getur minnst fengið 0,3 stig og mest 2,7 stig fyrir leikinn svo er það að tala um að þú veist, einhver lið sem er fleiri stig átt að vera með þú veist, þá er lagt saman þessi mismunur fylgið mér Já. Og veist, en í stökum leikjum þú getur þetta að vera svo ævintýralega skakt þú veist, þú veist, segjum sér með lið A sem að vinnur leik 3-0 bara mjög dóminantur leikur, skora 3 mörk til að snemma, þú veist, XG upp á 1,5 kannski sem er ekkert óæðilegt og þetta er bara mjög dóminandi nema, þú veist, á 97 myndu færa lið B sem tapaði leiknum, það var víti og þú veist, og klikku vítinu en þú veist, en fara samt, þú veist, víti 0,76 við áttu ykkur 200 skotar, það eru komið 1,1 í XG þú veist, þarna myndi X-point segja að þetta hafi verið ótrúlega jafn leikur annar liðið fyrir 1,5 stig og hitt 1,2 og X-point stöfluna bara mjög jaft þú veist, það getur verið svo ævintýralega skakt þú ætlar að taka þetta í staka leiki þannig að þú veist XG og XG against held ég með noti skynsamlega þú veist XG er einföld tölfræð þú veist það er bara meðal af 10.000 síðustu skotum sem voru tekin á ákveðnu stað á vellinum og þú veist með skotur utan teig er mjög lágt XG þetta yfirleitt eru margir leikmenn fyrir margir leikmenn reyna að blokka, vísa og svo framvegis en XG með skota sem enginn er að blokka er eiginlega dauðafæri en XG er samt mjög lágt þetta er meðaltala síðustu 10.000 ef við bara kótum Ísland-Úkraínuleikun tökum það bara, sem dæmi meina þeir voru með hvað Úkraínu var með 1 í XG skoruðu 5 mörk mjög lágt XG en þú veist en leikmenn og gæðaflokki sem Úkraínumennur í skotur Djeboa fáir var þetta með fyrir þú veist, XG er lágt samt döðafæri og þannig að þú veist þannig að ég held að þú veist, ég skilða að fjölmiðlar og almenningur nota þetta svona einhvern veginn þannig að einhvern veginn, þú veist, aðeins utan þetta en ég held að svona þeir þjálfarar sem nota þetta þurfa að fara miklu meira dýpt þú veist, prevented goals hjá markmönnum þú veist, það er sérst hversu óverandi skotin eða mörkin sem ferða á það eru getur gefið ótrúlega skakkamynd ef þú ert markmaður sem að 5 leiki búnir búin að fá þau mörg fá þau nokkuð víti og þú ert alltaf að bróta á þeir inn í tegi klöfvala og gefa víti þú veist, ekki gefa víti svo hátt að í tölfræðin segja þessi eiginlega bara óverandi svo þetta er líka svolítið að sóla í tegnum og missa hann og svo með lappa boltinu markið og með 0,9 þá myndi prevented goal segja að þetta sé besti markmaðurinn í deildinni því að hann fær bara mörg á sig sem eru óverandi og þú veist, og svona hefur maður lesið í íslenskum fjölmiðlum greinar og maður svona, ok, þú veist reyna að láta þetta ekki pirra mig PPDA þú veist, er eitthvað sem hefur notað einhver umræðu til að meta pressu aðeins kannski að ég held ég að fæstir átti á hvaða þýðir jú, það er einhver pressutala en þú veist, PPDA er semst þú veist, passes per defensive action og eins og Wisecout sem er svo
svo tölfræði veita sem að er notuð í Íslandi langmest að þeir mæla PBDA þannig að þeir mæla bara á tveimur efstu þriðungum vallarins, þannig að þú liggur í lágblott, þú mælist ekki neitt PBDA sem þú þarfst að vita og þeir skilgrina passes per defensive action, hversu margar sendingar móturinn á en þú átt defensive action og Wisecout skilgrinni defensive action sem interceptions, clearances vinna boltan, fara upp í skattubólta, færi tæklingu högg, návi þannig að pressa, þessum pressar anstæðingin mjög stíft á þess að snertan hann sparkar út af eða sparkar boltanum til þín þá ekki defensive action fylgjum mér já, 100%. Þannig að þú ert með lið sem spilar boltanum aftarlega á sínum vallar mikið dundur hann fram þú spila 4 sendingar, dundur hann fram þú vinnur hann, þú veist, og bara tímum til setna gera það sama, það verður aldrei defensive action það verður aldrei tækling, aldrei interception ekki skallabolti, þú veist, og þá bara heldur áfram að tikka, sko, svo ertu bara komin í 50 sendingar á þess að defensive action og þá eiginlega myndi að segja að þú sem ert að pressa vel, þú ert að pressa þá í að sparka boltanum til þín, ert eiginlega bara í lágblokk og verður ekki pressa þannig eins og þú veist, eins og opta gagnavitan sem við vinnum með þeir segir bara, þú veist, ef þið viljið PBDA þá ert þú að skilgreina hvað er PBDA, hvað er á vellinum og hvað er defensive action af því annars er þetta ekki að mæla þína pressu En maður þá spyrja það bara af því að Dóri er tactical genius by the way, sko, og ég hef séð nokkra þannig leiki til að minnast á eitt leik Víkingur 0, Breiðablik 3 úrslitaleikur Íslandsmeistaramótið 2004 Ef þú væri yfirmaður knattspyrnumála hvaða tölfræði þetta væri að horfa í fyrir þann þjálfara sem þú væri með? Ég myndi einfalda þetta ég myndi vilja nota pressutölur sem verður skilgreindir af okkur okay. Þú veist, en svo myndi ég bara vilja einfalda þetta ég myndi, þú veist það er erfitt, það er erfiða mælingar og við meðal ekki, þú veist, græjur í það en ég myndi vilja mæla tölfræði, þetta er til út í heima, þetta er pakking hversu marg anstæðingur spilar út í hverju sendingu sem spilar á milli lína og þá er það bæði hversu oft leikmaður spilar á milli lína og svo leikmaður sem taka á mótuboltan á milli lína þannig að því ekkert bara hamrar á milli lína einhvern leikmaður sem dekkar og hann þarf að vera stöðu til að snúa þetta er sem er mikilvægt mér finnst mjög mikilvægt að mæla hversu hátt og progressa boltan hverju svo þannig að þú veist bara einfalda svona breytur sama þú veist í pressu, í maður og mannpressu þessi sem mannpressun okkar þessi maður og mann getur oft lúkað eins og þessi passíft af því að aftur, einhver miskilningur út maður og mann þá eru að pressa markmannin en þú pressa markmannin ert ekki lengur maður og mann en þú ert með 10 útileikmennum við erum ekki komin að þanga markmannin þinn sé að dekka mann nei. Þannig að þegar einn fer á markmannin og anstæðingnum þá ertu 9-10 já. Þannig að, þú veist, þannig að breyta sem við notum allan í sumar var þú veist, við vildum að anstæðingum progressa það tilbaka þú veist, það er breyta, þú veist, mínusmetrar veit ég hvort ég sé að helviti margir búin að slökva þú veist spóla þannig að, þú veist, já, PBDA sem væri skilgreind á okkur eða mér og hversu hátt anstæðingun progressar og, þú veist hversu hátt XG anstæðingunum með hversu hátt XG við erum með inn í teig og út frá því hversu oft við snertum boltan inn í teig anstæðingan og hversu margar snertingar anstæðingun á inn í okkar teig þú getur ekki mælt allt og það þarf að vera einfalt En þá verði ég að spyrja þig að þetta er lokalegir fyrir reytarspurningar mér þetta er búin að geðveiku þáttur heimild aftur höttimag af því að ég finnst það gott og við erum að tala í tölfræði nölatali að því þú talar hvað tölfræði þetta þú myndir horfa í og vera yfir með hvað spurningamála heimild höttimag aftur farið enga með magnaðan sigurgegn tjekkum við undirgjarni HM ef þið skoðu tölfræðina þá eru þeir undir í öllum tölfræði þátturum nema sem skiptir mestu máli fótbolti er úrslitarbransi, ekki XG-bransi eða meðalaldur eða sendingarbransi aðal hugmyndafræðin er að ná í úrslit hugmyndafræðin þjálfarar þurfa átt að segja á því Ertu sammála King þetta magana? Já, fótbolti er úrslitarbransi Klálega Þú veist, ég fór að para þegar ég veit að Óli Jó líka ég eftir að lesa bókina, hann er að koma til okkar næstu viku in the end, veist, erum við að ofmeta tölfræðina eða hvað? Sko, fyrir mér er bara tölfræði tól sem að
sem við, þjálfarar notum til að mæla framistöðu, hvort þú ná eitthvað erindi við almenninga, þú veist, hvort þú eru að flagna viðtölum, ég veit ekki það. En þú, úr því sem komið það gleymdi hugmyndinni og þetta var kött og tölfræði fótbolta, sko. Og ég get alveg sagt það, ef þú undir öllum tölfræðáttum marga leiki, þá tapar þú flestum aðeins, sko. Það er ekki heiminu undir mörgum tölfræðáttum marga leiki röð og undir marga leiki, sko. Ég meina, gullaldarlegið okkar 2016-2018, það verður verið undir í öllum tölfræðáttum. Hvað þýða öllum tölfræðáttum, sant? Ég veit, þú voru að segja með það, en þú skilur hvað við, skilur við, þú veist. Já, sko, já, þú veist, þú þarft samt, þú veist, ég held og vona að þessi enginn sem að greini leikina sína bara út á tölfræði, þetta er bara stuðnistól við það sem auga sér og mjög mikilvægt og það þarf að fara saman, klálega, en ég held að sé bara mikilvægt upp á það, þú veist að, þú veist, þessi sustainable sem þetta gera, það sé ekki, þú veist, það sé ekki heppnu, það sé ekki tilvælinni, þannig að þú veist, þegar auga segir eitthvað á tölfræðin, að þú sért, þú veist, og hlutin eitthvað er ekki að ganga upp, en tölfræðin segir að það sé ekki að ganga upp, ekki breyta það, skilu, þú veist, ef auga og tölfræðin segir það, þú veist, það voru bara á trú og þú veist, á sama skapi, ef eitthvað er að ganga upp, þú veist, en auga og tölfræðin segir, þetta er helvítið flúk, þú veist, þá myndi ég heldur ekki vona að það gangi að eilífu, sko, en ég, þú veist, svo að það bara, þú veist, hvort þetta er eitthvað erindi á almenning eða fjölmiðla eitthvað, ég veit ekkert það, en þetta er komið til að vera og þú veist, mun aldrei breytast og mun bara aukast inn á skrifstofum og þú veist, þegar menn eru að þú veist, einhvern veginn setja saman sína fílósofi og annað, þú veist, þá verður alltaf styrt af tölfræðaþáttum, það mun aldrei breytast og en tölfræði er samt bara þannig að þú veist, þú þarft að vera læs á tölfræði, þú þarft að question alla tölfræði og sjá hvað er bak við það og þú veist, bara gott að mér í sumar er að Víkingur spilaði Stjörnuna í Garðabæ ég man ekki hvernig sem leikur fór 22 eða eitthvað og Væskot sem er svona, þú veist, það sem að Íslingadeildin hefur notað til að breyta tölfræði segir að Víkingur með XG upp á 6,11 sem er bara eitthvað helsta sem er mælst þú veist, venjulegt XG leikur svona 0,8 til, þú veist, 1,7 eða eitthvað og það sem Íslingi fjölmiðlar gera að fara beint að skrifa frétt þetta, þetta er rosalega hátt þú veist, það bara tvisar í heiminum mælst þær og eitthvað svona þegar þú sér tölfræði sem að mælist svona há þú veist, það kannski hæsta í sumar var kringu 3 ásöngum með þetta þá hugsaðu, það er eitthvað skrítið hérna og svo tjekkaðu gögnin og hvað er bak við það og líka kemst þeirra niðurstöð að sé eitthvað skrítið og í þessu tilfelli þá voru að taka hotspinnur sem vítaspinnur og kemur það í ljós kemur það í ljós og þú þurftir ekki að fara lengur en að tjekka bara Opta og Statsbom sem voru með á, ekki það, Víkingum mjög öflugur sem leik voru hári XG, voru 3,11 eða eitthvað en það voru svo mikið munur á 3,11 og 6,11 sko. Gylfi var alveg góður að taka hotspinnur þú veist, já það var svona það Helgi verið að taka þér sko en þú veist, ég ekki að taka neitt úr Víkinga en það er bara gott dæmi og þú veist það hafa komið leikir sem að lýsum bara aggressívt að pressa hefur með PPDA bara 40 sem því að anstæðingur átti 40 sendingar með þetta lánu pressu þú veist, að vera að skoða þú veist, bara í fyrráleik þú veist, það var PPDA 40 en anstæðingur átti bara 38 sendingar sko þú veist, það var svo auglust að það er þú veist, einhver mistu gerð einhver staðar Þannig menn megi ekki tölfræði yfir sig mér heyrist það Þú veist, ef þú skilur ekki tölfræðina þú veist, þú veist ekki læsa á hana þú questionar hana ekki, þú veist, láta hana bara eiga sig sko en ég held að þú veist svona við sem erum að einhvern veginn að pæla í þessu og garfast í þessu og þú veist, tengið þetta við það sem sjáum auðan og allt þetta, þá sé þetta mjög mikilvægt en þú veist, enn og aftur, þú veist, ég held en almenn fótbolta maður vilja bara, þú veist, horfa á leikinn sko og þú veist, og ég veit að ekki þú veist, en þú veist, þið þurfum að skilja samt, þú veist, þú veist, það sem við sjáum og þú veist, þú undirbúa leikinn út á taktík, maður mann, hvenar, þú veist, hvernig skiptu við liðinu, hvað tölfræði viljum og eitthvað, þú veist, þá er mér frestandi að fara síðan að tala um þetta í viðtali, sko, en enn er náttúrulega enginn að hlusta og ég skilja það alveg, en ég held að við þurfum að geta fengið að tala um þetta skrifstofuna allavega og, þú veist, við tölum ekki mikið um tölfræði við leikmenn heldur, stundum kannski það veist, það að styrkja einhver upplifun eða snúinni, að, þú veist, þá stundum en leikmenn er ekkert að hlusta á þetta heldur. Nei.
Það kom með riddarspurningunum, Já. blandu almennar, eins og komst þennan áðan metsleið í fjölda einsendra. Þetta var rosalegt. Já. En kannski að versta í þessu, helviti margar nafnlausar. Já, en við kunum að meta allt sem við Já, fáum. við elskum þetta og þær eru líka helviti góð. Já, lengjan, hörkusbrennandi seðil og heljastór pottur í enska boltanum helgina. Chelsea Arsenal á sunnudaginn. Já, það er þetta að tippa það. Ætlum við að vera með í barátunni eða ekki? Það kemur í ljós. Já. Það kemur svolítið í ljós þarna. Ég tippa á að við verðum með. Já. Svo erum við David Jones, hitti Freyserinn á hann. Herru, þú hittir hann, já? Já, rakst á hann á förnum vegi, hafa með fullan poka af Choco-date. Fellow Chelsea bro. Það er rosalegt dæmi. Ég veit ekki hvort það er smakað, sko. En þú veist, að því að fólk er alltaf að kaupa eitthvað konfekt fyrir hátíðarnar og það er verið lenskan að kaupa konfekt, en þú veist, þetta er miklu skemmtilegra. Já, já. Það er búið að tróða möndlum inn í þetta og svo er Dubai-típan alveg svakalega líka. Kemur þetta í forlótum umbúðum, þetta er eitthvað sem ætti að vera jólakonfetti í ár. Já. Það er mín skoðun. Þannig er nú það, en sko ef við förum bara beint í riddarspurningarnar, þá byrjar Jóhann Páll, hann ríður á vaðið og spyr: hefur þið íhugað að fá sponsorship frá Lotto, fyrsti þjálfara influencer landsins? Nei, ég ekki íhugað það, en ég þekki að tjekka á þeim, sko. Þetta er búin að fjárfesta í nokkrum góðum Lotto síðustu ár, sko. Maður ætla alveg upp bara í Lottóinu. Já. Geðveit merki. Nafnlaus hérna, var þetta bara liðans Óskar sem vann í fyrra, svipað með Slott og Klopp? Pottet, sko, það er einhvers að senda á mig einhvern tíma núna í haust einhver helvits kongur maður. Það var mann ekki hvað það var einhver mestari sem var alveg brjálaður fyrra. Þetta var allt algjörlega hörmulegt hjá okkur og ég var búin að breyta öllu sem Óskar gerði og bara, þú veist, hvað ég var að gera, sko. Það er alltaf liðið ekki að sjá þetta og eitthvað. Sami helvits kongurinn hendi núna í að þetta var, þú veist, Liðans Óskar já. Þetta er bara liðans Óskar sem hendi fyrra. Hvað rugl þetta væri? Þannig að já, það er bara potið þannig. Þeir hárið tjá þessum nafnlausar ritara. Annar nafnlaus hérna, það er svolítið gegn gangur þeima á mörgum ístum. En sko, byrja maðurinn á A sem var að valda óróa í klefanum og endar hann á Ulfreð. Sko, þú veist, ég á nú að vita betur eftir að fara í nokkuð við kring tíðina. Ég áttum á að það er ógeðslega freistandi að taka langt viðtal, taka 3 brústaði, klippa það út, setja aðra fyrirsögn og einhvern veginn búa til eitthvað skemmtilegt. En þetta óróa í klefanum, þetta var svar við spurningum hvort að hugsunin hafi komið óvart og langa svarið var já, þú veist var búin að vera stutt með lið, vinna marga titla, fara áfram í Evrópu, þess vegna já, koma óvart, en svo sagði ég líka, en ég veit, vinnum ekki náðu marga leiki þannig að kannski ekki, og ég veit að það var búið að vera aðeins búin að tjekka á kleifunum og þú veist, bara aðtóa, þú veist, taka púlsinn þar og hvernig sem það var óhrað það og ég það lofaði því að það er búið að tjekka með einasta kleifu í Íslandi í sumar, við styrir alveg með þetta og eitthvað, þú veist, þannig að þú veist, þeir sem nefndi að lesa allt viðtalið, held ég að það var tóninn ekki þannig að ég væri að það væri sagt okkur betur eða eitthvað, finna ykkur að blórabögla eða benda fingrum á okkur, sko, alls ekki, þetta var þú veist, þetta var lengra svar við spurningunni, mótvægi við jáið sem kom undan, þannig að já. Annars var ég já, það er A og Elfreð. Já, en þetta var kannski aðeins lengra svar en ef að gripið. Já, þú veist, svarið var meira bara, þú veist, það var búið að, þú veist, tjekka og þú veist, það kom óvart, skilur. Eru við bara þar? Já. Jan Martin spyr, ertu mikill káeringur? Já, þú veist, þetta bara uppalinn í káir og spilaði bara lengri flokka og þjálfaði í 8 ár og þú veist, er þetta daglega núna eldri dóttir mín af 3 viku og yngri 2 viku, þannig að það er allt og svo ég býð hérna við hliðinu og hef gert alltaf tíð, þannig að já, eðlilega þá er mjög sterk tenging og tengst við KR. Með hvað liði heldur í enska boltanum? Já, ná hérna nokkar.
Chelsea Þú veitum við Chelsea, já. Já, heldur betur Jan Martin, hlusta fyrir þáttinn, takk. Já, come on. Nei, Takk fyrir spurningu, elskaði Jan Hann var Martin. eini viðbútt hálfsvarað, kemur til greina að verða aftur aðstofþjálfari, það koma kannski einhverja... Hann þvert tók fyrir það. Við útilokum bara aldrei neitt í lífinu Nei, hann er búin að læra það. Subway, hitta eða rista? Hitta Hver er upp á spáturinn? Sko, hittakall. uppáhalds báturinn minn Hittakallar. Hann er gikkur, sko. er kjötbólur Það? Já, en þeir eru hættið með á Íslandi sem var helviti skelli það er ekkert eðlilega gott Þetta er ákall. þannig að ég ætla já, ákall ég ætla að þó hann sé ekki fáanlegur kjötbólur Kom bjóður, kjötbólur. Það er ekki hægt. sjátt á Sahara þannig alvöru kjötbólu samlokum maður sem kynnti mig fyrir kjötbólu söpmunum, hann er ekkert eðlilega góður Leiðilegt, já, nú langar mann í hann, já. Dagur Hrings á næstu. Kristofar Ingi skoraði 3 gegn Stjörnunni og fekk sér fáar mínútur eftir það. Af hverju? Kristofar Ingi var meiddur á móti Stjörnunni meiddur fyrir og meiddur eftir og ég, nú er erfitt að setja tímalínuna saman Kristofar Ingi byrjaði inn á síðustu 4-5 leikinu mína sem var fyrst skipt sumar sem var heill þannig að Já. Hvort ég geti svarað því eitthvað betur Nei, Dagur. Hlynur spyr hérna, er maðurinn sem var að reyna að skemma fyrir honum starfsmaður félagsins, við erum búin að afgreiða þetta, en takk fyrir spurningun Hlynur. Sauðastabi spyr, hættur að járna eða er gaman eða rétt að kárna? Hver spyrir segir það? Þetta er eitthvað börnur að koma. Facebook aðgangu, já. Það kemur ýmislegt inn lúguna. Jón Þorberg spyr, hefur eitthvað leitt hugan að leiklist eftir byltuna frægu? Sá hann ekki auglýsinguna fyrir tímli fyrir það? Sjöðum að fletta Já, hérna látum okkur sjá hættur að járna gaman rétt að kárna, það er önnur í svipuðum dúr. Hvernig líst þér á Óli Skúla fyrir maður smúla, meistari spyr Lúkas Leó? Á Óla eða Ég held að sé að spyrir í slagurinn. Eða slagurinn, bara bæði, bara mjög vel. Já, glæsilegt. Bomban komst á flug hérna. Já, hún var ekki með nema 38 spurningar á þessum 17 ára. 38 Þið fengið bara inn. Já. Leifur, við vorum búin að græja það. Það var alltaf mér aftur þetta. Hann segir ekki alltaf, spurningar byrja alltaf, Dóri! Persónulegt. Næstur og gefur Dóri, þá fáum við bombuna með þér. Lestu þetta? Já, hérna, árinni kemur að þeim frumeri, sko, hvernig ættum við eftir að fara um bíliðin skoðun? Til frumeri. Ég hef bílalegu bíl maður, þú veist. Já, hann þarf ekki að pæla í þessu. Það varst ekki að pæla í þessu? Því miður þarf hann ekki að pæla í þessu. Það kom að bombuhotninu. Já, bombuhotnið, það er nýliður. Dóri, hvað gaur var þetta að snitja og fara bak við því að Breiðablik? Fyrst það afgreitt. Dóri, varstu búin að missa klefan? Það held ég alls ekki og bara þykir vænt það. Það átti ótrúlega góð og hreinskilin samskipti við leikmenn alltaf. Þannig að nei. Hvernig var starfslokum sáttur? Búin að afgreiða það líka. Hefur átt að breyta þenni nálgun í taktík og uppleggi þessum sigurarnir voru ekki að koma? Spyr Bomban. Við náttúrulega, þú veist, hversu löng svör ætlum að fara í þetta? Þú bara ræður. Við leikstíðin okkar, varnarlega sérstaklega, þú veist, var principle driven, það veist, þannig að við erum ákveðin principle sem gáðum ekki afslátt af, en við spilum maður og mann sem því það, þú veist, anstæðingurinn þegar boltin í kjur getur svolítið bara ákveðið hvernig við stundum, þú veist mútið K.R. spiluðu 7-1-2 með Viktor Örn í 10 dekka Jóa Bjarna og þú veist, öðrum liðum vorum við með, þú veist, 1 tilbaka þannig að ég sé mest eftir að hafa ekki spilað maður og mann alla leiki. Já. Hérna koma 2 nafnlausar sem eru í gróari kantinum og við erum líka klukkan að verða 1 hérna, þannig að það er vel eftir dark. Enda Dóri búinn að fá sér vel af kalda núllara. Fyrsta spurning, nafnlaus.
Er skrítið að þjálfari sem kaupir leikmenn fyrir 10 milljóna fyrir tímabilið byrjar ágætlega tímabilið en svo kemur kaplið þar sem liðið vinnur 2 leiki af 16 og báða gegn Virtus frá San Marino sem inniheldur bumbubolta leikmenn í besta falli. Er þá ekki eðlilegt að menn fara að skoða það að skipta þjálfara? Já, vinnum við ekki eitthvað fleiri leiki, vinnum við ekki Fram og Vestra og eitthvað líka, en ekki aðskipta öllum máli, sko, en ekki svona skemmtilega að hafa þetta staðinlega alveg réttar. Jó, bara potið, sko, mjög eðlilegt. Já, önnur aflöðs hérna. Þú talaðir eins og þið Óskar hefðu tekið við liðið sem hefði verið komið úr fyrstu deild og gert það að meisturum á fyrsta tímabilið þegar raunin er að þið tókuð við liðið sem endaði 2 ári röð í öðru sæti og þið enduði í 4. sæti á fyrsta tímabilið ykkar og meistarar á því 3. Tókuð ekki bara við alveg liðið? Það er nú óvægnar. Já. Sleppum gegnum síðuna. Fólk, þetta er nafnlaust en fólk má bara... Við tókum við liði sem að hafði unnið titil 2009-2010 Inga Evropað þáttöku á viti og ég skilji við liðið með 2 íslensku titlar til viðbútar og einna tvisvar hérna þessi deildakefni og riðlakefni ég skil ekki alveg spurninguna. Nei, en við getum ekki svara fyrir riddarana, sko. En þetta er spurningin, sko. Já, ég get lesið þetta aftur. Þú talaðir eins og að þið Óskar hefðu tekið við liði sem hefði verið komið úr fyrstu deild og gert það að meisturum á fyrsta tímabili. Þegar raunin er að þið tókuð við liði sem endaði 2 ári röð í öðru sæti og þið enduði í 4. sæti á fyrsta tímabili ykkar og meistarar á því 3. Tókuð þið ekki bara við alveg heldist liði? Svo leiðileg spurning. Nei, spurningin já, ég held að þú voru bara að segja mér hvernig það var. En heyrðu, við rittar að senda inn og við svörum. Við spurðum. Já, ég allavega, þú veist, Íslandsmeistar til að þreifölduðust. Ég held að Breiðablik unni 5, þú veist, Evrópuleikið eða 4 eða eitthvað, þú veist, fram að þessu, það voru 17 núna, þú veist, það er líka spurning að segja mig eitthvað. Þetta er eitthvað pirraður nafnlausritari. Ég bara mjög stoltur af því sem við höfum áorkað á þessum 6 árum og ég held að svona staðrindunar sýni það að Breiðablikur alltaf staðan var hausti 2019. Já, klárt mál. Og þá er ekkert að gera lítið úr eins og voru undan en slíkt, sko. Nei, klárt. Óli Malli spyr hérna næsta spurning kvöldsins. Hvernig leggur Dóri Árna upp drauma pre-season? Já. Það virka heldur vel að byrja bara 1. febrúar og já, ég myndi halda að sé drauma að undirbúinistímabil er að taka þátt í deildakefni sem lengst Evrópu og taka síðan bara 6 vikur og svo bara klár. Já, það reyndist heldur vel. Já, gera það. Já. Þannig að en þá þarf alltaf að ganga upp. Já. Tentboxes er sem sagt varavíkunar hjá Kemi. Hvað er það? Tentbox er alveg græða. Það er svona græða sem setur ofan á þakki á bílnum. Þannig að þú ert að tjalda en þú ert samt ekki á jörðinni. Algjör snill. Og svo getur þú náttúrulega bætt við alls konar sniðum aukahlutum á það eins og einangrun eða fortjaldi, alls konar. Þannig að ég ætla bara að útnefna Tentbox varavíkunar hjá Kemi. Já. Næsta spurning kvöldsins. Ég veit ég sagði hann. Er Dóri mikill knúsari? Spyr Árni Aðalsteinn. Þetta var nú falleg loka spurning. Já, það er þetta náttúrulega. Já, ég ætla að bara fátt betur en að knúsa konuna og börnin mín. Loka spurning kvöldsins. Við erum með Ertu yngsti íslamistari sem aðalþjálfari í sögu bestöldar? Nei, potið ekki. Ekki? Þetta meina sögu efstöldar? Þú varst 39 ára, sko. Ég verið svo ungir, sko. Ég veit ekki. Allar með þeim yngstu, klálega. Já, nei, bara margir rugla potið. Við þurfum að fá Stefán Pálsson til að skoða þetta fyrir okkur. Hvað góði Þórða bara, þú veist, upp að Skaga? En hann var bara 25 ára. Hann bara rúmlega 30 ára eitthvað. Nei, ég rugla verið margir, yngri ég. Myndi ég halda það? Nei. En ég hef ekki tjekkað það. En þú ert samt sigursættur þjálfari sögu Breiðabliks og við munum þakka þér ævilega fyrir. Halldór Árnason, ég ætla bara að segja takk kærlega fyrir kvöldið og takk fyrir komuna. Loka spurning, ungi þjálfara sem eru að hlusta, sem eru margir. Hvað með eitthvað tips til þeirra? Hvað er það að gera? Bara vera fljótir að tilenga sér vinnubröð, kultúr, prinsip sem standa fastir á og
verður bara duglegur trúr þínu og heiðarlegur samskiptum og þá bara held ég að þú sé allir vegi færir. Klárt. Halldór Árnason, ef þú verður ekki komið starf fyrir næstu sumar, þá ætlum við að ráða þig sem sérstakann sérfræðing TSF Dark í bestu deildinni. Takk fyrir kvöldið og takk fyrir komuna. Takk fyrir mig.